Ndak, Yang Sutan. Paja tu baluik tu, cadiaknyo pado awak. Waang tujunyo adeknyo supik lagi sogoknyo dulu. Pangganja lidah den nyo kain saruang ko. Kok indak ati-ati waang, babayia utang dinyo. Sia tu? Tangah malam manokok-nokok pintu urang. Indak tantu urang nak balaki-laki bagai. Kurang aja. Uda ko mah, Roy. Uda pulang. Sia nan ka bangi? Awak ka bangi. Indak, Roy. Maso iyo Uda ka bangi ka Roy? Siko lah Uda katokan. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, mampasambahkan serial katigo curito Manantang Badai, berjudul Takayuah Biduak Ilia, karya Yus Pilihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Sungguahpun mamak surang nan tasabuik namo taimbau tuah, namun nan ujuik mukasuik kami dari grup Rumah Gadang 83 kapado saluruah pancinto, panggemar, dan simpatisan kami, bia nan barado di kampuang hilaman maupun di rantau nagari urang, nan di tanai bumi, di sungkuik langik, di mano sajo barado, kakian sambah kami tibokan. Adopun niaik mukasuik kami sajak salangkah turun janjang dari kampuang Kebun Melati dalam daerah Tanah Abang Etan di ranah Koto Batawi, datang manuruik panggemar pancinto kami sarato saluruah simpatisan nak manyampaikan niaik cinto ati. Dek takana di janji nan bakarang buatan kato nan dahulu, nan mano kami dari grup Rumah Gadang 83 ka datang maantakan sambuangan curito tarapuang-apuang nan bajudul Takayuah di Biduak Ilia. Manuruik janji nan tapabuek, kami ka datang sudah ari rayo. Tapi baalah mangatokan rencana di tangan awak, kaputusan di tangan Tuhan. Dek jauah tampek ka dijalang, jalan bakelok tampek lalu, dek ulah bua si malakamo, mako talambek kami tibo, talalai kami jo janji. Lah badoso kami ka Tuhan, basalah kami ka urang banyak. Namun samantang pun baitu, kok talambek bana kami tibo, talalai bana kami di janji, bukannyo kami baniaik buruak mangecewakan pancinto panggemar kami, Tuhan sajo nan ka tahu. Mako daripado itu, kadatangan kami kini nangko nan bak kato undang juo, salah ka Tuhan mintak tobat, salah ka manusia mintak maaf. Mako nan kini, dek kami maraso basalah, mako ka Tuhan kami ka mintak tobat, ka pancinto, panggemar, dan simpatisan kami mintak maaf. Maafkan kami dunia akhirat, usah diagiah kami barutang. Lai ka dalam bana tu, Mak. Sakitu sambah pado Mamak. Lah sampai, Sutan. Dibilang sampai, Mak. Ma Sutan Sri Alam. Ambo, Mak. Ka Sutan sambah ambo kumbalikan. Lalukanlah, Mak. Sapanjang rundingan Sutan tadi lah kami simak ciek-ciek dari ujuang sampai ka pangka, kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan, lah jaleh ujuik mukasuiknyo. Satantang parmintaan dari Sutan, dek karano Sutan talambek tibo, talalai Sutan jo janji, raso badoso Sutan ka Tuhan, raso basalah ka urang banyak. Manuruik undang nan bapakai, salah ka Tuhan mintak tobat, salah ka manusia mintak maaf. Ka Tuhan Sutan lah tobat, ka urang banyak nak mintak maaf. Kan baitu bana isi panyambahan Sutan tadi? Bana, Mak. Indak doh di kami, sapanjang parmintaan Sutan nantun lah dalam bana tu marasonyo, lah manuruik adat jo pusako. Hanyo di kami, kok lambek bana Sutan tibo, talalai bana Sutan di janji, asa kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku. Usah rusuah Sutan dek lamo, usah cameh lai di janji. Sadangkan Tuhan lai pangampun, konon pulo kami manusia. Tapi kok janji sampai mukia, Sutan dinanti ko indak datang, a itu nan marusuah ati kami. Baa nan kini, bia talambek-lambek saketek, asa kandak lai ka babari, pintak lai ka balaku. A, insya Allah, kami maafkan Sutan tantang itu. Alah ka sanang ati Sutan. Sakitu pambari dari kami. Lah sampai di Mamak? Dibilang sampai, Sutan. Mamak Sutan Pamenan. Lalukan, Sutan. Alhamdulillah, kami ucapkan basyukur kami pado Tuhan, batarimo kasih ka urang banyak, lai babari kami maaf. Satantangan janji nan bakarang, kato nan alah tapabuek, walau talalai kami di janji, talambek kami datang maanta, nan kandak lai ka babari, pintak lai ka balakukan. Mako kami tatiangkan carano basa, basungkuik jo aleh lamak, kami sambahkan ka urang banyak. Bukak sungkuik sigo lai isi, barisi duo pita kaset serial curito Manantang Badai, sambuangan curito tarapuang-apuang nan bajudul Takayuah Biduak Ilia. A baa nan kini, pado wakatu tabuang juo, elok taputa kaset nangko, samo didanga curitonyo. Jo bismillah kito muloi. Bismillahirrahmanirrahim. lah dingin ko. Alah, iyo. Tunggu sabanta. Aden sadang pasege barang ko. Pik, baju mamak nan bagosok tadi malam, ma, Pik? Ado, ko di siko, Mak. Ah, cubo ambiak, baok kamari, yo. Alah, waang ka pai, Tam? Iyo, Mak. Pai manamui Uda Anas sabanta. Ado urusan nan alun salasai. Baa, Mak? Iko, ah, ado nan lupo. Apo tu, Mak? Pasan si Neti, sarawa lepisnyo alun jadi balikan. Alah, iyo. Kapatang baru untuak mituo sajo baru, yo. Awak lah pasti barisuak barangkek ko? Iyo, Mak. Kurici lah ambo ambiak kapatang. Kalau baitu, bialah den sajo mambali beko. Eh, lai ka tantu di Amak surang. Baa pulo ndak ka tantu? Kan di Blok M tu ndak? Iyo, iyo di Blok M tu, Mak. Ah, kok ka pai Mamak baduo lah jo si Upik pai beko. Tapi, Upik ka dibawo Kak Rini ka Tanah Abang beko, Mak. Si Rini, si Rini juo disabuiknyo. Paralu malah etek Neti ko pado si Rini tu. Eh, antalah angku dulu beko, Pik. Baliak di sinan, baru pai ka Tanah Abang. Ambo pai dulu yo, Mak. Kalau lai sempat beko, ambo turuik Mamak ka kian. Pukua 9 sajo jadi pai beko. Pagi ko alun babukak bagai toko tu lai doh. Ari pukua 7 baru. Jadi, pailah. Aden iyo ka mandi bagai dulu. Mamak pai yo, Pik. Katokan sajo ka Kak Rini beko, siang sajo pai ka Tanah Abang tu, yo. Jadi, Mak. Alah, apai lai basege lai. Sabanta lai buliah pai awak. Jadi, Ngku. Eh, di toko ma awak ko patang, Pik? Lah tujuah kali baliak ndak basuo doh. Oh, angku mancari toko nan kapatang. Kalau toko nan kapatang tu di sinan, lah acok awak lalui tadi. Eh, iyolah nan pesong pulo kau konyo. Lai banyak tantu dek kau. Baa ndak kukatokan dari tadi. Baiklah, caliak kian. Kato Upik, angku kok mancari nan lain tadi. Itu mangko Upik anok-anok sajo. Manga pulo ka mancari nan lain? Samo sajo aragonyo tu nyo. Iko, Ngku, tokonyo. Oh, iko. Kapatang anak bujang nan manunggu. Kini lah anak gadih pulo. Boleh, Pak. Mau cari apa? Pilih aja deh. Mana jin yang saya pilih kemarin? Celana ya, Pak? Iya, celana. Apa lagi? Patang lah saya lihat. Untuk cewek ya, Pak? Bukan, untuk si Neti, anak gadis rupa kamu ini. Oh. Kenapa galak kamu? Enggak, Pak. Oh, ini, Pak, yang nomor 27. Yang paling rancak, yang nomor 1. Beruang saya ni untuk membayar. Kamu katakan siapa saya? Nomor 27 kamu kasihkan. Mamak Doktor Tamburin ini, Sultan Bara. Iya, Pak. Ini yang bagus, yang asli. Nomor 27 itu ukurannya dong, Pak. Oh, ukurannya. Berapa sih dong harganya? 27.500, Pak. Kok lah naik pula? Kemarin lah jadi 24 ribu. Jadi perulakkan pula saya. Nan ka iya-iya sajalah. Oh, sudah jadi kemarin ya, Pak? Ya deh, kalau begitu. Iya, malah begitu dong. Nih, uangnya. Iyo, terima kasih ya, Pak. Beruang Bapak yo. Apo kato kau? Indak, Pak. Bagarah. Iyo, banyak pitih Bapak kironyo. Oh, nyam, nyam. Lai malarang awak kau yo. Antu badongdong pulo kau. Alah, aden pai lai yo. Lah, Pik, pulang awak lai. Indak jadi mananti Mak Itam dulu, Ngku. Tapi Mak Itam ka kamari manuruti. Manga jo ka dinantinyo lai. Nan dicari kan lah dapek ko. Kok indak tibo nyo beko, ka barundo awak siko. Jadi, pulang sajo awak lai, Ngku. Iyo, baiklah dicaliak sajo tu ka petak tu. Eh, tu ndak ado nampak tu ka paja tu doh, Pik. Lah panek pulo awak tagak. Kok indak di siko baranti otonyo ndak, Pik? Baa pulo ndak di siko kau? Di siko petaknyo ko. Cubo ditanyokan ka paja ketek tu. Oi, Jang, oto ka Tanah Abang di ma sih, tong? Oh, anu ka Tanah Abang yo, Pak? Tah, paja teak, Pak. Apa kata kamu? Cuba ulang sekali lagi. Paja teak, Pak. Eh, kurang ajar kamu. Awak pula dikatakannya teak. Dek indak tantu dek saya, maka saya tanyakan. Tantu dek kamu ndak? Lah, Bapak, dibejakan malah marah. Apa? Saya ka kamu pijakkan dia. Cubo tahan kalitiak pada ko, Diang. En, Ngku, jan, Ngku. Ibo awak, jan, Ngku. Aduh, duh, aduh, ulah, Pak, ulah. Mangarengkang, Yuang, ulah kapalo bapak ang. Den rambang jo kaki ko. Eh, Mak, Mak, Mak. Manga Mak ko? Paja ketek batangan ni. Iko, paja ko. Mailia jo baru inguanyo, pandai pulo nyo mangatokan awak paja tea. Ka dipijakkannyo bagai den. Sia nak ka tarabo? Kok indak tibo ang jadi limpiang paja ko di kaki den. Tambaro ka diparagarakan. Kenapa sih, Dek? Bapak tea. Ha, dari ang tu. Barani yo nyo baru mangatokan aden tea. Tunggu dulu, Mak. Terus bagaimana, Dek? Iya, Bapak tea mananyakan wujud Tanah Abang. Dibajakan malah nampar. Batanyo Mamak kanyo tadi. Iyo, aden mananyokan oto ka Tanah Abang. Ih, lamak sajo inyo mangatokan awak paja tea. Sudah tu ka dipijakkan pulo den. Bana ka bangkik sabaransang den nyo. Untuang lah tahaban dek kaki den tadi. Oh. Batua magalakkan den. Indak, Mak. Mamak salah pangaratian. Indak mangatokan Mamak tea inyo tu. Inyo manunjuakkan oto ka Tanah Abang ka Mamak tu, jo bahaso Sunda. Nan dimukasuiknyo ko paja tea tu, bahaso awaknyo oto ko paja itu. Oh, nyam, nyam. Kenapa sih, Dong? Takana kalatiak pada kamu diam-diam saja. Maafkanlah saya kalau begitu. Maaf kah maaf atuh, Pak, tapi bibir abdi. Sudahlah, Bang. Orangnya memang begitu, suka marah. Nih, saya punya uang 500 nih. Ambillah sama Abang, nanti beli saja obat. Maafkan ya, Bang. Iya, Dek. Ambillah. Nih, Abang tambah 500 lagi. Maaf ya, Dek. Terima kasih ya, Neng, Bang. Iya, sama-sama. Ayo, Angku, Mak, pulang wak lai. Ari lah pukul 1. Jadi, maaf ya, Dek. Maklum deh. Lah, ayolah, Mak. Pulang wak lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kak Rini. Masuk, Kak. Mamaknya ada, Pi? Ada, masuk, Kak. Mak, ada tamu, Mak. Oh, Rini. Apa kabar, Rin? Enggak, biasa-biasa aja kok. Lagi sibuk ya ada dokter? Ah, enggak. Ini lagi beres-beres. Mamak kemana dah? Ada di dalam. Lagi beres-beres juga kali. Kak, Kak, minum airnya, Kak. Ya, Upi, pakai ambil-ambil air segala, kayak orang lain aja. Cuma air saja kok, Kak. Ini dah, Rini nganterin ini. Sedikit oleh-oleh dari Rini. Ya, Rini, pakai ngasih-ngasih segala. Iya dong dah, namanya orang mau pulang kampung. Nggak mau ya terima oleh-oleh Rini? Ya mau dong. Masa iya dikasih nggak mau? Nih dah, ini kain sarung buat Mamak. Mak, Mak, iko si Rini apo katonyo ko? Oh, kau. Apa kabar? Enggak, Mak. Ini, nganterin ini. Buat oleh-oleh pulang ke kampung. Ha, apo pulo mukasuik ko ko? Nak maumbuak-umbuak den pulo? Nan Sutan Baro ko indak ka kunyiang dek kunyik, indak ka lamak dek santan doh, Piak. Apaan sih dah omongan Mamak? Ini nggak ngerti. Enggak. Mamak orangnya suka bercanda. Oh, bercanda. Ini, Mak, buat tanda Mamak pulang dari Jakarta. Oleh-oleh dari Rini. Ini kain sarung buat Mamak. Sajadah buat Upi. Dan ini dodol buat keluarga di kampung. Bagi-bagi aja deh ntar di sono. Sono nan ma pulo nan ka diagiah? Sono lah mati. Indak sono janyo doh, Mak. Disono katonyo tu di sinan caro awaknyo. Oh, jadi iko lai indak ka barudang bagai di baliak batu ko? Dodol ko barisi pulo ko ndak? Ya barisi dong, Mak. Masa nggak barisi mau dikasihkan? Nih, Pi, buat Upi. Ya, Kak Rini jadi repot gara-gara kami. Enggak dong, Pi. Cuman gitu aja repot. Ayo kau tu, barugi dulu kalau nak balabo, ya ndak? Cadiak kau dari kami. Apaan sih dah? Rini nggak ngerti omongan Mamak. Enggak, Mamak cuman candakin Rini. Mak, kalau sudah sampai di Padang, jangan lupa dengan Jakarta ya, Mak. Kalau di Mamak lupa ndak apa-apa sih dong. Tapi kalau di si Tamburin lupa, ayo habis obat kau dinyo tu. Jelas dong, Mak. Kalau udah Tamrin nggak ada, ntar Rini sakit, ya nggak ada yang mau ngasih obat. Lah iyo pulo inyo kau tu yo. Ayo indak panyakik nan ka mamunuah kau ko doh. Lah ka mati diambuang-buang cigak sajo kau ko nyo. Udah ah, Mak. Rini bingung ngomong sama Mamak. Rini mau pulang dulu ah. Kok bagagas saja? Cerita-cerita dulu. Di rumah banyak kerjaan, Mak. Rini pulang dulu, Mak. Dah, Pi. Jadi, terima kasih ya. Terima kasih, Kak. Jadi, udah nggak kebagian nih, Rin? Udah sih nanti aja. Pokoknya ada deh bagian udah. Benar nih, Rin? Iya, masa bohong? Beres deh dah. Oh iya, besok berangkatnya jam berapa sih dah? Kira-kira jam 7 lah gitu, Rin. Kalau jam 7, besok aja deh salamannya. Rini juga mau ikut ngantar. Boleh kan, Mak? Boleh. Udah ah. Rini pulang dulu ya, Mak. Dah, Pi. Iya. Iya, terima kasih. Ndak yang tu, Tam. Paja tu baluik tu. Cadiaknyo pado awak. Waang nan ditujunyo adeknyo Supik nan disogoknyo dulu. Pangganja lidah den inyo kain saruang ko ko. Kok indak ati-ati waang, babayia utang dinyo. Ko dodol ko, jan sato-sato pulo waang makan. Kok tamakan di waang, ai indak ka tahan 2 ari dang di kampuang doh. Jaleh barisi ko dodol ko. Tantu iyo barisi, Mak. Kok indak barisi, maso ka diagiahkannyo. Ap, nyam, nyam. Ayo ndak ciek iyo ka tantu dek Angku Dotor ko doh. Lah diputanyo tangkurak Angku Dotor tu barisuak baru tantu. Kalau dek capak-capak baruak tu, ndak tantu nan dotor inyo doh. Aden ko ka dotor pulo dek angko. Alun lahia waang lai, aden lah jadi dotor. Cuma ndak dotor suntik-manyuntik bacaro waang doh. Dotor den dotor ambuih. Maubek urang pulo karajo den nyo. Dima pulo dotor andus nan maubek urang, Mak? Indak dotor anduih doh, dotor ambuih. Kalau maubek urang ndak jo suntik doh, tapi jo ambuih. Jo ambuih-ambuih tu sajo cegak jo panyakik urang. Oh, dotor ambuih. Ayo, yo, yo. Ayo kalah ambo di Mamak. Alah, lalok lah awak lai. Lah malam ari. Ah, kasiangan pulo awak bisuak. Jadi, mailah. Ndeh, buek juo lah surek ka Jawa baa nyo. Suruah pulang lah si Upik tu lai. Iyo bana langang dunia ko rasonyo di ambo indak ado inyo. Tunggu sajolah dulu agak sahari duo ko. Kok indak juo tibo inyo, dikirimlah surek isuak. Jan ditunggu-tunggu barisuak juo lai. Kini sajolah buek. Indak sanang bagai darah ambo dinyo doh. Kok sakik bagai cucu ambo di sinan tu. Janjinyo dulu 15 hari pulang painyo. Iko lah 18 hari indak juo tibo. Alah, iko pulo lai. Jalannyo kan jauah tu. Dima pulo bisa dipastikan sarupo itu? Tunggu sajolah. Jan dipaturuikkan juo pikiran setan tu. Badoa sajolah, supayo inyo salamat pulang pai. Antah, taraso-raso ka datang sajo urang maimbaukan. Kalau lah maliek urang bagegeh-gegeh, pangana ambo. Ah, itu ado oto. Bunyinyo bunyi oto dari Jawa. Iyo, jaleh oto dari Jawa tu. Bunyi kalasonnyo, bunyi kalason oto si Aguih. Deh, Tuhan. Iyolah baa jo caro ambo pulang. Lah raso ka putuih rasonyo ati ambo dek taragak. Hah, iyo agaknyo. Mambelok kamari bunyi oto tu. Iyo. Iyo, kamari oto tu. Caliak malah. Tu, ha. Iyo, iyo. Barantinyo di muko tu. Nek, Nek, Upi pulang, Nek. Ondeh, iyo. Iyo, cucu den nan pulang. Deh, Nak. Mato lamo bana nenek batinggakan. Indak ibo kau ka nenek lai? Upi kan mananti Mak Itam dulu, Nek. Mak Itam lah jadi dokter, Nek. Hah? Mak Itam kau pulang? Tamburin lah jadi dokter? Iyo, Nek. Mak Itam lah jadi dokter. Ndeh, dokter. Manyo dokter tu? Anak ambo tu, si Tamburin tu manyo? Baa Mak ko? Mangko bacando paja ketek tu? Iyo, waang pulang, Dokter. Iyo lah jadi itam waang. Manga Mak ko? Batele-tele sarupo itu mangecek. Waang. Cubo pulo lah gaek sarupo aden ko diang isuak. Iyo, tapi tanangkanlah ati Amak tu dulu. Naiaklah awak dulu, di sinan baru bacurito awak. Iyo, yo. Baiklah, baiklah naiak, Nak. Eh, cucu den, tadi ma nyo? Ko Upi, Nek. Oi, iko kopor ko ka tinggakan sajo ko. Tas ko, ko pakai, Pi. Alah, iyo, lupo Upi ko. Alah, Tuan, indak tampak bagai Tuan di ambo doh lai. Biakan sajolah, Pi. Bialah nenek mambaok tas kau tu. Kopor bialah nak dijinjiang dek gaek kau. Eh, indak, indak, Nek. Jatuah nenek beko. Bialah Upi sajo mambaok. Kopor tu bialah ambo sajo nan mangkek, Yah. Ah, dululah Ayah naiak ka rumah jo Amak. Duduaklah, Tuan. Ndak, jan lai. Aden taruih ka baruah lah dulu. Ka baruah ka ma, Tuan ko? Minum bagai lah dulu. Sudah mugarik sajo pai beko. Ndak bisa tu doh. Lambek amek. Tahu pulo Mak Sineti dari urang beko baraso aden pulang, ebo pulo nyo. Den ka baruah lah dulu. Angku, ko Upi mambuek aia ko. Minum bagai lah dulu, Ngku. Nenek lai mabuih pisang bagai ko. Iyo, minum bagai lah dulu, Mak. Indak ka baa den itu tu doh. Jadi, pabilo barangkek dari Jakarta? Ari Sinayan. Ah, duduaklah dulu, Mak. Ambo buang aia sabanta. Baa mangko talambek? Kami lah bi cameh di siko. Kami sangko ko baa-baa bagai. Si Neti jo amaknyo ari nan tigo ari ko lah barulang sajo kamari batanyo. Patuik malah darah den tigo ari ko ndak sanang sajo nyo. Manunggu mangkek kamanakan den ko mangko talambek pulang. Bangkek baa, Tuan? Sakiknyo Tuan dapati? Indak badannyo nan bangkek doh. Kamanakan den ko kan lah jadi doktor kini ko. Ndeh, mujuanyo. Jadi juo anak den jadi doktor. Nan ka tajajak juo lah tanah tapi diang nak. Dapek juo awak baralek gadang. Ka panjapuik gadaian lamo. Nak buliah tabayia utang ka nagari. Tapi wakatu Tuan tibo di sinan lai indak baa-baa inyo, Tuan. Indak baa aponyo kato kau ko. Talambek sajo den agak sahari lai, mungkin dak katungkaisan lai. Lah banyanyi-nyanyi surang nyo ka dapek ti. Untuang lai lakek takik limau. Kok indak, antahlah. Ah, kan mujua lai Tuan ampai tu. Kok kami, apolah nan ka dapek di kami? Iyo bana nyo. Kok indak mamaknyo ko lah, mungkin dak manjadi urang nyo lai. Minum, Angku, dingin kopi tu beko. Indak lamaknyo lai. Tu pisang lai ditinggakannyo juo dek nenek untuak Angku. Jadi, ndak bitu doh. Ka Baruo juo lah den dulu. Ndak tanang raso darah den doh. Ado dol si Rini kapatang tu, jan ang makan-makan pulo ndak, Tam? Ai, indak ka baa doh, Mak. Ah, jan mangecek indak ka baa lai. Naiak galiang tu beko baru tau ang. Aden ka pai lai. Jadi. Jadi. Alah, iyo. Kacamato untuak mituang nan den pitaruahkan ka waang kapatang ma nyo, Tam? Ndak jadi pulo bakacamato Mak Sineti beko. Ai, iyo. Pik, ambiak kacomato nan di kopor tu lah. Ah, bawa kamari. Jadi, Mak. Bakirim salam sajolah ambo ka mintuo jo ka si Neti bagai dulu, Mak. Mungkin barisuak ambo ka Baruah. Barisuak pagi kamari nyo tu mintuang tu, jo adiak ang tu bagai. Si Neti kan basikolah. Ndak di Batusangka nyo, Mak. Tapi, sajak baonda bebek ko, adiak ang tu lah barulang sajo tiok ari. Ah, bialah ndak perai nyo sahari bisuak. Maso udanyo tibo ndak ka dilieknyo bagai dulu. Iko, Angku, kacomato nenek. Alah, aden ka Baruah dulu yo. Jadi. Jadi. Iyo sakik ang didapati mamak ang sinan? Sakik baa, Yah? Alah banyanyi-nyanyi surang waang didapati mamak ang katonyo. Ndak ciek juo tu doh. Ambo surang sajo di rumah, tantu iyo banyanyi surang sajo ambo. Eh, katonyo lah dilakekkannyo bagai limau ka waang. Iyo disuruahnyo. Tapi, ambo ndak baa-baa. Jadi dak ambo lakekkan doh. Ambo bao ka balakang, ambo masuakkan ka dalam banda. Ambo katokan sajolah balakekkan. Mak Dotor, mugarik lah panjang, sumbayanglah dulu, Mak. Alah, iyo. Ah, sumbayanglah awak dulu. Lah 6.30 ari. Iyo. Malah, sumbayang awak dulu. Neti! Neti! Oh, Neti! Sia tu? Tangah malam manokok-nokok pintu urang. Indak tantu urang nak balaki-laki bagai. Kurang aja. Uda ko mah, Roy. Uda pulang. Hah? Oh, awak pulang yo? Sanang bana ati awak di Jawa tu yo. Manga jo pulang? Di Jawa tu sajolah. Lah dicarikannyo nan mudo dek kamanakan awak tu di sinan. Apaan si Dong? Bangi sajo. Ndak tu. Baraso mangecek jo nan mudo juo yo. Basisih pulo ka urang. Iyo. Sasek Uda. Uda sangko masih di Jawa yo. Baa mangko lambek pulang? Awak bajanji kan 15 ari nyo. Di sinan sajo lah lai. Manga juo pulang. Kan lah dapek baso basidongkak-dongkaknyo. Sabalah dulu, Roy. Baa pamberang bana si Roy kini? Nak naiak bagai lah Uda dulu. Beko Uda tarangkan. Iyo, nan ka lamak di awak sajo. Laki-laki kalau lah kalua rumah, lah lupo jo anak bininyo. Apo dek Roy ko? Uda kan lah tuo. Cimburu pulo Roy. Kini ko samo sajo nyo, indak nan tuo, indak nan mudo. Malah nan tuo tu nan labiah. Ndak buliah mancaliak nan tagendiang. Naiak turun jakunyo tu. Manyasa tu nyo tuo, indak malu bagai babini gadih saumua cucunyo doh. Usah co itu mangecek, Roy. Kok bangih Roy ka Uda, ka Uda sajolah bangih. Jan sadonyo laki-laki dibaok, bangih urang ka awak. Sia nan ka bangih? Awak ka bangih? Indak, Roy. Maso iyo Uda ka bangih ka Roy? Siko lah Uda katokan. Gaek, marayu pulo. Ndak bisa. Caliaklah kamari dulu, Roy. Ndak nio, Roy. Apo tu, Da? Cubo caliak, Da. Ep. Ah, tunggu dulu. Eh, Uda. Mako, Da? Loji untuak Iroy yo, Da? Tarompa tinggi jo kacomato lah jadi babalikan, Da? Lai, Roy. Baru tibo sajo di Jawa, apunyo Roy tu bana nan bakana dulu. Ako ah, ko loji nan indak puta-puta. Ako tarompa tinggi tumik. Ah, ma nan lain bana lai, Roy. Eh, kacomato tadi di ma talatakkan dek den yo? Ndak basuo nyo, Roy. Eh, ayah pulang. Lah lamo ayah tibo? Baru tibo. Di ma lah talatakkan dek den yo? Apo nan ayah cari, Yah? Kacomato siang malam, babalikan untuak amak kau, ah, indak pulo basuo nyo. Indak nan ayah pakai tu? Hah? Bakacomato den? Alah, ai ndak tahu den tadi ko doh. Ayo ko, den sangko ko ilang pulo. Dotor ko nan mambalikan. Dotor? Dotor sia? Eh, iyo. Iroy alun tahu lai yo. Kamanakan awak tu kan lah jadi dotor kini. Si Tamburin lah jadi dotor? Iyo. Ma pulo kamanakan awak lai. Kamanakan awak kan surang tu nyo. Ko inyo mambalikan sadonyo ko. Untuak Neti ma, Yah? Aduh. Ko ah, sarawa lepis dibalikannyo dek uda dotor kau. Jadi, iyolah jadi dotor si Tamburin tu? Tamburin doh. Kalau lah jadi dotor tu, indak tamburin juo lai doh. Buruak malah bunyinyo kalau dotor tamburin. Tapi, kok dotor Tamrin, ha, kan gagah tu. Kalau indak jadi dotor, indak baa tamburin. Iyo, ndak. Indak disangko-sangko doh, sampai juo cito-citonyo. Ah, itulah, Roy. Dari dulu jajok bana Roy ka inyo, bacacek-cacek. Kini baa, lah jadi dotor inyo, akan mangaa Roy lai. Ah, lah ka marami paruik surang sajo Roy tu nyo. Eh, itu kan dulu, Da. Kini kan indak lai. Bialah, bisuak awak buek surek ucapan salamat ka uda kau tu, Neti. Kirimkan kodak kau nan sadang manalen tu ciek. Nak tantu pulo adiaknyo di dotor tu. Kama Roy ka mambuek surek? Tamrin tu sajo kamari samo jo uda. Hah? Samo jo kamanakan awak tu uda pulang? Ah, kakian lah awak barisuak pagi, Neti. Buliah nak mak buekkan katan sarikayo untuak uda kau tu? Pulang dari sinan, awak potong ayam bujang tu. Dijapuik inyo makan sanjo kamari. Ah, kok uda kadangau lah barisuak pagi, pisang lah banyak nan tuo kabanyo, ditabangi urang pulo barisuak. Jadi, perai Neti sikolah tu, Mak? Perailah dulu sari barisuak. Caliaklah uda kau tu dulu. Mano tahu. Ah, amak tu. Lah lain pulo di amak tu. Apo pulo salahnyo? Kan bako kau tu Dotor Tamrin tu. Pado lapeh ka urang, elok malah ka awaknyo. Ah, sabalun pai barisuak pagi, segehi bana badan kau tu dulu. Bibia tu gincu, muko tu merahkan stek, lakekkan calak mato, pakai pulo nan biru-biru tu. Ah, jan lupo pakai minyak arun. Sudah tu, lakekkan sarawa lepis nan dibalikan uda dotor tu jo baju sirah indak batangan nan babali kapatang. Rambuik tu agiah seprai, nak samo pulo jo anak gadih Jakarta tu. Seperai apo pulo nan ka balakekkan? Indak ado bagai anak gadih Jawa tu nan baseperai rambuiknyo doh. Indak seperai lampok kasua tu doh, Da. Itu ha, nan balasik-lasikkan bak cando ambun tu, arun baunyo. Anok sajo lah Uda. Indak ka tantu bagai doh. Pandailah Iroy. Tanang sajo lah Uda. Pokoknyo, dotor. Apak jan nyo iroi lai, barisuak bagai lah lai saperai tu. Kopi lah buekkan Uda ciek dulu. Lah taragak Uda jo kopi iroi. 18 ari indak basuo, balain raso badan Uda dinyo. Lai Uda mangopi pulo di Jawa nyo. Tapi, indak salamak kopi iroi doh. Indak tu, kalau ka mamintak, iyo bana kanai umbuaknyo di Uda, ibo sajo iroi maliek. Ka makan Uda sakali. Iroi iyo lah litak pulo. Ah, iyolah, Roi. Iyolah agak taraso dek Uda mah. Ah, Neti lalok lah lai pai lah, nak. Kurang pulo lalok, pucek muko tu isuak. Indak tabik pulo salero Uda dotor kau maliek bisuak. Jan cameh, Mak. Pokoknyo, kalau Neti lah basege, beres, Mak. Bia indak lalok bana agak duo malam, indak juo ka kalah dek nona-nona Jakarta tu doh. Sia nan indak tau jo si Neti. Sadangkan di Batusangka, indak ado duonyo doh. Surang ko si Neti anak Sutan Baronyo. Pokoknyo, Uda Dokter Tamrin tu. Kecil, Mak. Kalau inyo lah mancaliak, pasti tabukak incek matonyo. Kalau inyo mancaliak, tantu iyo tabukak matonyo. Kalau inyo miciang, indak ka nampak bagai Neti diknyo tu doh. Alah tu, jan bakicau jo Neti lai. Pailah lalok. Oke, Pap. Dah. Iyolah nan jongkeknyo pulo anak ko mah. Alah jadi bamakan pinukuik nan Amak buekkan tadi, Tam? Alah, Mak. Abiahlah di ambo. Ayolah, Mak, pinukuik buatan Amak. Ayah waang tiok pagi, itu sajo tu nyo nan dimakannyo. Ulah si Upik tu dulu. Wakatu waang partamo bakirim pitih untuak sikolahnyo tempo ari, disuruahnyo juo Amak mambuekkan pinukuik jo pitihnyo itu. Tiok pagi, inyolah tu nan manjuakan jo kawan-kawannyo bajojo ilia kampuang ko. Oh, jadi si Upik tiok pagi manjojokan pinukuiknyo tu? Iyo. Tiok subuah sudah sumbayang, sudah mandi, inyolah tu manjojo malakik pai sikolah. Tapi baa diang pulo. Untuak bali buku, bali baju jo balanjo, iyo lapeh dinyo. Indak tahu-manahu bagai Amak lai doh. Itulah tu mangko pitih nan waang kirimkan untuak inyo tiok bulan tu bisa tasimpan di Tabanas. Tu mah, dapek ka ongkoh mamak waang baduo jo inyo ka Jawa. Iyo, sabana cadiak kamanakan ambo. Ah, Amak lah ka kama pulo ko? Lah lakek pulo celah, lah manjinjiang sabik bagai. Indak. Ka marangguik-rangguik rumpuik di halaman tu. Sajak si Upik ka Jawa, indak babarasiahkan bagai lai. Biasonyo inyo tu nan mambarasiahkan. Di rumah lah waang. Nak Amak barasiahkan sabanta. Beko kok tampak pulo dinyo bangihnyo tu, maliek Amak bakarajo tu. Nek, Nek. Hoi. Indak pulo ka jadi nampaknyo doh. Tu nyo lah pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo juo nan basorak-sorakkan dari jauah tu, Nak? Sarupo urang dikaja setan sajo. Itu, Nek. Nenek di baruah kamari, Nek. Baduo jo Nenek Neti. Tu baa mangko sasak sarupo tu bana angok kau dimaimbaukan Nenek? Kan biaso sajo nenek kau tu kamarinyo. Biaso iyo, tapi sakali ko lua biaso, Nek. Ampia lupo Upik ka inyo. Sarupo bintang pilem nenek tu. Indak bakain bagai inyo doh, Nek. Indak bakain baa ko? Urang gilo nan indak bakainnyo. Indak pakai kain pangkain mukasuik Upik. Babaju rok inyo, Nek. Pakai kacomato, pakai tarumpa tinggi tumik. Lakek pulo loji baru nan indak baputa-puta tu. Upik sangko kok jo kawan-kawannyo Etek Neti tu tadi. Eh, kironyo nenek. Kok nan netek-netek itu, Nek? Baa pulo etek Neti kau tu? Oi, Nek, etek Neti tu nan labiah-labiah. Dipakainyo sarawa lepis nan baru babali tu. Sampik sarawa tu, Nek. Mukonyo sirah, matonyo biru, dipakainyo pulo baju sirah indak balangan. Abih tacangang kawan-kawan Upik maliek, Nek. Ha, tu nyo tibo. Tam, Tam, Tamburin. Apo, Mak? Caliaklah tu ka baruah. Mintuo waang datang jo si Neti. Ma mintuo ko? Ndak sasek, Mak? Caliak bana malah di waang. Nan basirawa tu si Neti tu. Nan indak bapakaian tu mintuo waang tu. Ha. Masya Allah. Ah, iyolah ka kiamaik nagari ko konyo. Patuik malah takuik bana mamak ka kanai berang di mintuo. Lawa baliak gadi mintuo kironyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikonyo anak ambo nan baru pulang samo jo mamaknyo. Eh, mintuo. Ambo sangko kok guru sikolah si Upik tadi. Ndeh, lupo anak jo mintuo yo, Nak. Ah, iko lai tantu di anak ko. Adiak ko mah, si Neti, lai takana wakatu ketek-ketek dulu. Nan manggalak-galakkan itam buruak-itam buruak dulu. Iko si Neti ko. Lupo uda jo Neti yo. Baa pulo indak ka lupo. Lah sarupo anak gadih kota nampak di uda. Uda sangko anak gadih di kampuang ko kuno, Da. Taimpik uda ko. Lah moderen urang kampuang ko kini, Da. Lah tabaliak yo ndak, Neti? Dulu pakaian urang kota sarupo iko, kini pakaian urang kampuang. Urang di Jakarta kini lah banyak nan pakaian sarupo pakaian haji, pakai sarawa panjang nan kakinyo bakaret tu. Oh, babaju dalam, tangan bajunyo panjang pulo tu. Ah, abuaknyo basongkok sarupo ibu haji. Sanang ati maliek dinyo. Elok-elok, Nek. Jatuah nenek beko. Tarompa nenek tinggi bana nan bapakai. Bukaklah kacomato nenek tu dulu. Kalam, indak tampak anak janjang. Karajo angku kau ko, inyo nan mambalikan. Eh, pacikkan nenek tu, Pik. Jatuah nenek beko. Abimbiang lah naiak. Eh, eh, kakak. Neti bagai mah. Iyo, Tek. Ayahnyo manyabuik malam, si Tamrin pulang. Dek nak lakeh-lakeh kamari tadi, indak talakik mambuek apo-apo doh, maliek anak. Iko sajonyo, antah apo nan dibuekkan si Neti tu tadi untuak udanyo. Antah, kakak. Dek nak mambaok-baok pulo. Apo pulo nan baok-baok, mintuo? Basusah-susah pulo. Adiak si Tamrin tu tadi, ka untuak udanyo katonyo, dibueknyo katan sarikayo. Iyo, Da. Maso iyo, uda awak baru pulang indak dibuekkan apo-apo? Tando uda lai baradiak gadih tu, Da. Iyo, iyo. Eh, indak disangko-sangko doh. Lah baradiak gadih rancak Da kironyo. Eh, eh, iyo. Eh, Neti indak sekolah? Maso iyo, uda awak pulang ka pai juo sekolah. Paralu malah udanyo pado sekolah. Eh, lah kelas bara Neti kini? Lah kelas 3 SMA adiak si Tamrin tu, tu. Jurusan si IPA pulo tu. Indak jurusan si IPA namonyo doh, Mak. IPA namo jurusannyo. Oh, lah kelas 3 SMA. Baa mangko indak tingga di Batusangka sajo? Kan itulah janyo Tamrin. Indak namuah adiak si Tamrin tu tingga di Batusangka tu. Takuik inyo, anak bujang gilo batandang sajo tiok malam. Indak bisa bagai inyo maapa dinyo. Macam-macam tu nan datang tu. Ado anak urang kayo, ado anak urang bapangkat, ado nan calon dotor, macam-macam lah. Kadang-kadang gurunyo bagai tu nan tibo. Sadangkan di rumah ko sajo nak, kalau lah hari Minggu tu, nan ba-Vespa, nan ba-Honda, nan ba-oto sedan bagai lai pulo tu nan datang. Antah, Baa pulo lah adiak si Tamrin ko? Padohal banyak tu anak-anak gadih nan lain, nan samo-samo sikolah jo inyo tu. Tapi, adiak si Tamrin tu juo nan dikaja-kajanyo. Kadang-kadang baa janyo anak. Lah muak mituo maliek, mituo katokan tu si Neti ko lah batunangan di Jakarta jo calon dotor. Ah, baa janyo anak tu. Mintuo bisa sajo. Sabananyo rancak tu, kalau lai banyak kawan tu. Rancak iyo rancak, tapi cameh mituo dinyo, inyo anak gadih. Bergaul tu indak baa doh mituo, asa lai ado batas-batasnyo. Nan indak buliah bergaul bebas. Tapi kalau lai masih manjago adab dan sopan santun sabagai awak urang Minang, indak baa doh. Mano tahu ado nan. Itu bana tu nan mituo takuikkan, nak. Di mituo kok dapek, usah ka lapeh jauah diak si Tamrin ko andaknyo. Kalau lah lapeh pulo nan surang ko, jo apo pulo ka dibayia bali pisang ka bakonyo? Alai tadanga kecek mituo tu, Neti? Indak ka laku bagai Neti di urang awak ko doh, Da. Indak laku di urang awak? Apo dek Neti nan indak laku urang awak? Ah, bacurito-curito lah jo adiak dulu. Mituo mancaliak amak ka balakang sabanta. Jadi mituo. Kalau di Neti, asal lai dapek urang awak, siapo sajo jadi. Tapi, indak ado nan namuah, Da. Sadangkan urang lain lai banyak nan mangaja-ngaja. Apo lai urang awak. Neti barangkali nan indak namuah ko. Urang awak ko, Da, elok dinyo nan di urang pado nan di awak. Apo lai nan lah basikola di Jakarta. Kalau lah taraso lamak sayua asam dinyo, ndak takana randang dinyo lai doh. Indak ka mungkin, Neti. Tapi alah kato-kato urang. Sarancak-rancak punyo urang, saburuak-buruak nan di awak, elok juo baru nan di awak. Apo lai randang nan ka dituka jo sayua asam. Kalau di Uda, jo panggang ayam bana dituka urang, ndak nio Da. Ndeh, lah talambek etek malatakkan aia ti. Minumlah, aia teh sajonyo. Bialah, Tek. Maambiak-ambiak aia pulo etek. Iyolah jadi dotor anak mituo ko. Baa ndak manyabuik-nyabuik dari tadi? Salamatlah ciek dulu. Salamatlah jo uda kau, Neti. Lah jadi dotor uda kau kironyo. Iyo, Da. Salamatlah awak ciek dulu, Da. Lah jadi dotor uda awak kironyo yo. Kok sakik Neti tantu indak mambayia barubek lah tu, Da. Antah iyo, antah indak. Dotor urang dotor awak sajo. Syukurlah, lah indak ka mambayia bagai adiak barubek lai tu doh. Iyo yo, acok-acok sajolah Neti sakik lai. Uda awak lai ka maubek. Ilah. Ado-ado sajo di Neti ko. Dima pulo urang namuah acok-acok sakik. Abih malah ubek dinyo. Minum, minumlah. Minumlah aia ko. Minumlah mituo, Neti. Jadi, Da. Alah, iyo. Ampia lupo. Oh, beko sanjo bao ayah ka baruah yo, nak. Jo amak bagai sakali. Bao si Upik. Di baruah awak makan sanjo basamo-samo. Ah, ndak usahlah, mituo. Marepot-repot mituo pulo. Lain kali bagailah. Ah, ambo lai ka lamo di rumahnyo. Bialah ka lamo bana, nan jaleh beko ka baruah dulu. Nak tahu pulo raso gulai anak pusako. Dari dulu lah tahu juo raso gulai anak pusako tu nyo, mituo. Dulu jo kini kan lah balain, Da. Dulu Neti ketek baru, kini kan lah gadang. Taraso pulo lamak gulai tu di Uda beko, ah, taraja pulo Uda dinyo. Elok malah kalau lai taraja, dibuekkan taruih. Lai ka namuah mambuekkan taruih. Kok muak pulo beko ndak? Lai ka iyo bana tu, nak. Kini ko nampak di mituo padi abuan tu di urang iyo bana ka untuak serep sajonyo. Kalau nan ka dimakannyo, lai juo dapek dinyo mancari nan lain, nan lain juo dulu dimakannyo. Kadang-kadang padi abuan tu lah bak janyo urang sajo. Lai ndak ka arok-arok sajo mituo beko. Maso iyo, yo, Neti, eh? Padi abuan ka dipadiakan sajo bak janyo urang. Awak lah panek baemat-ematkan, indak? Eh, lah pukua 1 ari. Baliaklah kami dulu. Rumah indak baurang tu. Pulang mamak si Tamrin beko. Indak di rumah mamak mintuo? Indak. Tadi pagi sudah mangopi, inyo lah pai ka dangau. Lai mintuo tagahkan pai. Disuruah balapeh panek dulu sahari duo ko, indak didanganyo, pisang di dangau nan takana dinyo. Takuik nyo ka ditabang urang. Lah, kami ka baruah lah dulu. Ipah, jan lupo beko sore tu. Yo, Tamrin, ka baruah beko sanjo. Insya Allah. Jan lupo beko tu dah. Payah sajo Neti mamasak. Insya Allah, Ti. Neti baliak dulu, Tek. Jadi. Mala! Mala! Eh, Mamak. Naiaklah, Mak. Lai di rumah Mak ang? Ado sabanta ko di sinan, Mak. Oh, Tuan. Naiaklah, Tuan. Tu pisang di suduik parak tu lah masak di batang tu. Ndak tampak dek kau? Lai tampak di ambo nyo. Tigo ari nan lalu lah ka ambo sabuik ka Tuan tu. Indak takana sajo lai. Manga ka mananti-nanti dek Mala pulo? Tabang sajolah. Tapi wakatu ka pai ka Jawa dulu, lah Tuan pasankan ka si Upik, pisang tu indak buliah ditabang. Ka babaok ka baruah janyo Tuan. Itu mangko takuik ambo manabang. Gara den sajo tu nyo. Untuak ka baruah tu, kok lai balabiah di siko, baru dibaok ka baruah. Ai indak bana ado untuak di baruah tu, indak ka baa di amak si Neti tu doh. Tabang sajolah, Mak. Di mintuo tu ado jadi indak marusuah tu nyo. Ayo tu, Tam. Di mintuo ang tu indak ciek juo nan marusuah dinyo doh. Mintuo ang tu indak banyak lagu pauonyo doh. Malin lai di rumah? Indak. Dijapuik kamanakannyo tadi pagi. Waang ka ma pulo ko, Tam? Lah lakek pulo pintalon. Ka pai ka rumah Datuak Tumangguangan sabanta, Mak. Mangatokan ka mandoa patang barisuak ka baliau. Ambo alun basuo bagai jo baliau lai. Kabanyo baliau tu baru pulang dari Padang. Ambo pai sabanta, Mak. Jadi, pailah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ah, dari ma kau? Pulang manyasah, Ngku. Ndak basikolah kau? Kan hari Minggu, Ngku. Minggu hari kini? Pik, cubo caliak aia tajarang di dapua tu. Kok alah manggalagak, buek kopi untuak angku kau. Jadi, Nek. Lain nan ka disabuik ka kau, Mala. Apo, Tuan? Kamanakan den ko, alah mangecek-ngecek kau ka inyo? Mangecek soal apo, Tuan? Soal dirinyo, eh. Alah baniaik nak barumah inyo ko lah. Ngku, minumlah, Ngku, ko kopi. Jadi? Alun lai doh. Alun batanyo-tanyo bagai ambo doh. Baa baitu tanyo Tuan? Indak, eh. Sapulangnyo dari baruah wakatu maimbau makan dulu, mituonyo mangecek-ngecek jo den. Nampak-nampaknyo si Tamrin ko lai ado paratiannyo ka si Neti. Cubolah tinjau dek kau, baa ko lah katonyo. Iyo, ambo iyo ka mananyokan itu pulo ka inyo. Sabab kapatang Kak Lima datang pulo kamari, mananyokan si Tamrin tu pulo. Ka untuak sia dinyo? Ka untuak anaknyo. Anak si Jawa nan alah jadi bidan di Bukittinggi tu, nan banamo si Des, di ambo iyo katuju pulo anak tu. Itu biakan sajolah dulu. Nan di awak ko lah nan ka dilalukan. Kok lai lalu nan di awak, eloklah nan di awaknyo, sakali tabayia utang kaduonyo. Kalau andaknyo kan iyo, antah, indak pulo dapek tu doh di ambo. Tadi malam ayahnyo manyabuik pulo, ado tibo surek dari Jawa, dari kamanakannyo, nak malatakkan si Tamburin ko pulo untuak anaknyo. Anaknyo tu lah calon dotor pulo, Lah dibalikan rumah, dibalikan oto bagai di ayahnyo anak tu. Kalau si Tamrin lai namuah manarimo anaknyo tu, ka disarahkannyo rumah jo oto tu ka si Tamrin, katonyo. Antah, kok nan ma lah ka dipiliahnyo lah. Ah, mangko lah kini sajo nampak dinyo. Dek si Tamrin lah jadi dotor tu nyo. Dari dulu baa mangko ndak tantu uriknyo doh. Lah kayo balindak sarupo itu bakonyo tu. Lai tatolong agak ciek rupiah sakolah Tamrin ko dek nyo. Kini dek lah jadi dotor lah anak pusako. Kalau mamak ko caliak, bialah bansaik bana Sutan Baro ko, baraso ka taganggu sajo pikiran kamanakan tu, aden pai caliak ka kian. Aden tinggakan tu anak bini, asa kamanakan lai salamat, baubek-i, balakekkan limau. Aco itu den makan-makan. Kok kayo sarupo bakonyo tu, den? Oi, indak buliah mamijak tanah si Tamrin ko dek den doh. Antah, indak dapek pulo tu di ambo tu doh. Disarahkan sajolah ka inyo nanti. Ah, indak namuah disarahkan ka inyo sajo tu doh. Nan paralu awak nan tuo-tuo ko. Kalau nan tuo-tuo lah sasuai, inyo tu ka manuruik sajo tu nyo. Ndak takana dek kau wakatu si Malin ka bajapuik dulu. Kalau baitu, yo nyo Tuan, dicubo malah manyambuiknyo ka inyo dulu. Ah, cubolah sambuik. Kalau ka manyambuik ka inyo, ah, nan lain tu usah dibayang-bayangkan pulo dulu. Sabab, kalau indak lakeh dek kabek, inyo ko lah bapanaruahan pulo di Jawa. Antah kalau lah indak ka baa dek kau kalau inyo lapeh ka subarang. Kalau itu iyo indak di ambo tu doh. Surang ko anak nan ka diarokkannyo, ka lapeh pulo jauah-jauah. Iyo indak di ambo doh. Ah, itulah, mangkonyo usahokanlah malakukan nan di awak ko. Dek si Neti kan jaleh dek kau nyo. Indak bana karano Etong ko nan kau ko lain duoknyo pulo. Ah, indak ka balain bagai kau jo amaknyo dinyo tu doh. Sadangkan mandanga udanyo pulang sajo, lakeh-lakehnyo kamari. Diperekannyo sakolahnyo, pai maantakan katan si kayo untuak udanyo. Dijapuiknyo bagai makan sakali. Bakonyo tu mah, lai takajuiknyo si Tamrin ko tibo. Kalau lah lapeh ka nan lain, ah, caliaklah dek kau isuak. Alah ka banyanyo urang sajo tu nyo. Picayolah kau. Alah, ah, paralukan bana lah dek kau tu. Ah, den ka baruah lah lai. Jan lupo ndak? Jadi, Tuan, nak ambo cubo manyambuikkannyo? Alah, iyo. Ko loji Malin tolong agiahkan beko. Di den lai gantinyo. Loji amak si Neti nan lamo diagiahkannyo ka den. Bialah kok ketek bana, asai lai baloji. Malu pulo den ndak baloji, kamanakan den lah jadi dotor. Alah, aden ka baruah lai. Jadi, Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Tamrin. Ah, masuak, masuak. Kamarilah duduak. Pabilo tibo? Ambo tibo lari rabak, ah, jo mamak bagai. Eh, ko rokok, Ngku? Alah, ambo ko lah sarupo urang kasek baso. Lah 6 bulan ambo baranti marokok. Dilarangnyo dek doktor. Oh, patuik malah. Gapuak Angku nampaknyo kini. Alhamdulillah. Sabananyo ari Jumaik pulang sumbayang, ambo lah ka kamari. Tapi dek disabuik ayah Angku ka Padang, alah indak jadi sajo. Oh, iyo. Ambo ka Padang sajak ari Sinayan. Baru kapatang sanjo ambo pulang. Jadi, Sutan Baro bagai lah pulang? Alah, Ngku. Manga Angku ka Padang? Anu, mauruih sikolah adiak Tamrin, si Asnah. Inyo kan lah tamat dari sikolah PGA. Jadi, inyo nak manyambuang ka IAIN. Eh, lah gadang pulo adiak ambo, yo. lah tamat pulo dari PGA. Wakatu ambo pulang dulu, baa mangko indak ado tampak di ambo, Ngku? Oh iyo, inyo kan basikola di Padang, tingga jo mamaknyo di sinan. Jadi, lai dapek masuak IAIN tu, Ngku? Alhamdulillah, lai. Lai ditarimonyo di sinan. Kapatang ko, karano inyo alun mulai kuliah lai, manuruik pulo inyo pulang. Lah taragak pulo inyo jo amak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, tu mah yo tibo. Ka rumah eteknyo tu kapatang. Bamalam nyo sinan. As? Lai tantu di si As ko. Uda tu, anak Uncu Mala. Anak Uncu Mala? Iko nan Uda Tamrin tu? Iyo, As. Selamat, Da. Kabanyo Uda lah jadi dokter. Dima pulo As tahu? Etek bacurito ka As tadi malam. Iyo, Tamrin? Iyo, Ngku. Berkat doa Angku dan urang kampuang ko. Alhamdulillah. Ah, ulang, ulang, salam ciek lai. Syukurlah, lai sampai jo cito-cito. Mudah-mudahan bisa ka jadi contoh nan ketek-ketek jo Tamrin ko. Tarimo kasih, Ngku. Duduaklah dulu, Da. Ambo ka balakang dulu. Jadi, As, surang sajo adiak ambo sikonyo, Ngku? Baduo. Laki-laki surang. Baru masuak kelas 1 SD jo baru. Rahmat namonyo. Oh, lai sapasang nyo, Ngku? Lai. Dulu memang ambo manyangko lah ka surang si Asnah ko sajonyo. Tapi, Tuhan nan punyo kuaso, tu mah. Indak disangko-sangko, lah 11 taun umua si As. Lahia dek. Da, minumlah, Da. Aia dotor sajo nyo. Si As maambiak-ambiak aia pulo. Aia tu sajo nyo, Da. Minumlah, Da. Jadi, Ngku, minum, Ngku. Ha, iyo, iyo. Ah, minumlah. Jadi, kapulangan si Tamrin kini ko lai dapek cuti tu namonyo? Indak, Ngku. Nan ambo kan baru tamat bana ko. Jadi, pulang kini ko, pulang balapeh panek namonyo ko. Ha, kalau baitu, tantu lai agak ka lamo di rumah tu. Lamo bana indak pulo bisa doh, Ngku. Kurang-kurang saketek dari sabulan lah. Sabab sajak satahun nan lalu, ambo lah dibao-baonyo praktek dek dokter nan pernah manolong masuakkan ambo kuliah dulu. Jadi, wakatu ambo ka pulang kapatang ko, inyo mangatokan baraso inyo ka pai ka lua nagari abih bulan ko. Pai seminar. Jadi, mukasuiknyo, ambo ka disuruahnyo manggantikan inyo salamonyo ka lua nagari tu. Sabab langganannyo banyak, Ngku. Dan langganan-langganannyo tu labiah kenal pulo jo awak sadonyo. Ha, syukurlah kalau baitu. Cuma, wakatu nan salamo di rumah ko, pagunokanlah untuak nan ambo katokan tempo hari. Manfaatkanlah waktu nan saketek ko. Sabab, kalau lah dinas dan lah praktek sandiri nanti, lah payah pulo tu wakatunyo. Iyo, Ngku. Ah, itulah mangkonyo ambo baistirahat ka kampuang ko bana. Jadi, kadatangan ambo kini ko ado tigo tujuan ambo, Ngku. Nan partamo, pai manyilau angku jo nenek sarato adiak-adiak ambo. Nan kaduo, mamintak karinganan angku untuak datang patang barisuak ka rumah. Awak ka mandoa agak surang siak. Ah, sadangkan nan katigo, iyolah untuak nan angku sabuik tadi. Ambo ingin baraja adat ka angku. Mudah-mudahan katigo-tigonyo ko bisa angku panuahi. Jadilah, Tamrin. Sasuai dengan parmintaan si Tamrin sabanta ko, nan mano kadatangan si Tamrin kini ko ado tigo. Nan partamo, manyilau ambo sarato kaluarga. Ah, untuak iko, ambo mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Nan kaduo, mamintak karinganan ambo untuak datang patang barisuak. Ah, iko ko ambo jawab jo insya Allah. Sadangkan untuak nan katigo, ambo pun akan mamanuhi sakiro nan dapek di ambo sajo. Baa tu, si Tamrin? Tarimo kasih banyak, Ngku, ateh kasadioan angku tu. Mudah-mudahan Apo nan dapek di ambo dari angku nanti ko, bisa pulo ambo agiahkan kapado adiak-adiak dan anak kamanakan ambo nantinyo ko. Supayo apo nan diumanahkan urang tuo-tuo awak dulu tu, jan sampai ilang di tangan awak. Amin, ya rabbal alamin. Ah, jadilah, Ngku. Sasuai jo parmintaan ambo nan katigo tadi tu, mako ambo talabiah dulu ingin mananyokan kapado Angku, baa bana nan sabananyo adat Minang ko? Baiaklah, Tamrin. Ambo satiok ka manyauik adat ko, mako ambo akan taringek kapado sabuah pantun nan babunyi, "Disimpan cindai pilihan, disimpan ado gunonyo, di peti ameh cawang ka langik. Jikok dicurah dipapakan, dibukak satambah lamo, ari paneh alang bakulik." Apo mukasuiknyo, Tungku? Mukasuiknyo, kalau ari paneh, alam ko tarang, langik janiah barano biru. Kok bakulik alang maso itu, mako pikiran awak ka malayang kapado maso dahulu. Di wakatu adat ko lai dipagang taguah dek pamangku. Wakatu lai basuo nan dikatokan, aia janiah sayaknyo landai, taraju nan indak paliangan, bungka nan piawai. Dan di wakatu itu pulolah basuonyo nan dikatokan, anak anjiang lapeh bakungkuang, urang rando bajalan surang, aia janiah ikannyo jinak, buayo gadang mauni ikan. Apo pulo aratinyo kato-kato tu, Tungku? Aratinyo, wakatu itulah urang nan tak takuik-takuik ka urang jahek. Karano urang jahek tu dikungkuang dek paraturan. Urang rando indak takuik-takuik doh bajalan surang. Dan siapo sajo indak usah cameh haratonyo ka dimaliang urang. Sabab kasadonyo itu dijago oleh paraturan adat nan kuat dan dipatuhi oleh kalian urang. Baitu banalah, kalau adat lai dipagang taguah oleh pamangku-pamangkunyo. Mako, di situlah akan basuo nan dikatokan urang, bumi sanang padi manjadi, rakyat rukun iduik makmur, nagari aman santoso. Nah, untuak mandapekkan kaadaan sarupo itu, mako basuo pulo lah nan bakato papatah, "Majeli di tapi aia, maradeso di paruik kanyang." Apo nan dimukasuik dengan majeli di tapi aia, maradeso di paruik kanyang, Tungku? Nan dimukasuik majeli, yaitu barasiah. Nan dimukasuik maradeso, yaitu sipaik sosial nan balalang. Jadi, awak ko bisa barasiah, kalau awak lai di tapi aia, dan bisa barsipaik sosial nan mandalam, kalau awak lai bakacukupan. Nah, untuak mandapekkan majeli dan maradeso ko, mako basuo pulo nan bak kato-kato urang tuo. Mancampak-campak ka ulu, kanailah anak bada balang. Apo nan cupak dari pangulu, pandai mampamain undang-undang. Nan mukasuik cupak di siko adolah tugas. Mukasuik mampamain, mamakaikan atau mampagunokan, bukan mampamain-mainkan. Jadi, majeli maradeso tu bisa basuonyo, apobilo pangulu pamangku-pamangku adat tu lai pandai mampamain undang-undang. Aratinyo, pandai malatakkan suatu pado tampeknyo dan manyasuaikannyo dengan maso dan waktu nan tapek, sarato maingek pulo pado mungkin jo patuiknyo. Jadi, ikolah nan sabananyo kunci daripado adat awak di Minangkabau ko. Nan manjadi tugas bagi pangulu pamangku adat tu, apobilo pamangku-pamangku adat awak ko lai pandai malatakkan suatu pado tampeknyo, nan bisa manyasuaikan dengan maso dan wakatunyo nan tapek, dan maingek pulo pado mungkin jo patuiknyo. Mako, basuolah apo nan dicito-citokan oleh saluruah manusia nan iduik di alam Minangkabau ko, yaitu bumi sanang padi manjadi, padi masak jaguang maopiah, taranak bakambang biak, iduik rukun nan damai, rakyat makmur, nagari aman santoso. Baiaklah, Ngku. Kini lah jaleh di ambo nan kunci daripado adat awak ko. Kini ambo ka batanyo, baa mangko adat Minangkabau ko dikatokan indak lakang di paneh dan indak lapuak di ujan, dibubuik indak mati, diasak indak layu? Sadangkan nan dikatokan adat ko adolah kabiasoan. Kabiasoan ko akan barubah apobilo lah tapangaruah dek kabiasoan-kabiasoan nan lain. Contoh, umpamonyo kabiasoan bapakaian anak gadih di Minangkabau ko, dahulunyo mamakai baju kuruang bakodek dan pakai salendang. Sarupo pakaian si As tadi tu, ha. Itu adolah suatu kabiasaan. Sadangkan kini ko karano lah banyak tapangaruah dek kabiasaan-kabiasaan bapakaian caro lain di nagara-nagara nan lain, mako anak gadih di Minangkabau ko lah banyak pulo nan mamakai caro-caro lain tu. Sainggonyo lah jarang awak liek anak gadih di Minangkabau ko nan mamakai baju kuruang bakodek dan pakai salendang. Satu kanyataan baraso adat tu bisa barubah, Ngku. Adat adolah kabiasaan. Itu artinyo manuruik bahaso Arab. Kalau dalam bahaso Malayu, perkataan adat tu maambiak perkataan nan lain, yaitu tata usaha dan tata negara. Makonyo di Minangkabau ko, adat tu tabagi dari ampek gadih gadang. Partamo, adat sabana adat, kaduo, adat nan diadatkan, katigo, adat nan taradat, dan nan kaampek, adat istiadat. Nan mano nan dikatokan adat nan sabana adat tu, Ngku? Adat nan sabana adat yaitu suatu paraturan nan manuruik alua jo patuik. Kalau dalam Islamnyo dikatokan perikemanusiaan nan adil dan baradab. Aturan nan manuruik alua jo patuik tu dibuek oleh niniak moyang kito Datuak Parapatiah Nan Sabatang, baduo jo Datuak Katumanggungan, nan dicontohnyo dan dipalajarinyo dari kanyataan nan ado pado alam nangko. Nan disabuik dalam papatah, "Panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, galodang ambiak kaniru. Nan satitiak jadikan lawik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru." Ma umpamonyo, adat tajam malukoi, adat aia mambasahi, adat api maangusi. Bakato di nan bana, bajalan di nan pasa, ayam bakukuak, murai bakicau, nan untuak nan ka diambiak, nan bakeh nan ka diuni, nan tuo dimuliakan, dan lain-lain sabagainyo. Nan adat sabana adat ko lah nan dikatokan indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan. Dibubuik indak nyo mati, diasak indak nyo layua dalam adat Minangkabau. Sabab kasadonyo itu adalah katantuan alam nan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nan pasti indak ka barubah-rubah salagi alam ko ado. Itulah nan dikatokan Tuhan dalam Al-Quran sabagai ayat-ayatnyo nan bisa dipalajari bagi manusia nan baraka. Iyo, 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 iyo. Ah, mano pulo nan dikatokan adat nan diadatkan ko? Nan dikatokan adat nan diadatkan, yaitu paraturan dan padoman hidup di saluruah alam Minangkabau, nan dibuek oleh Datuak Parapatiah Nan Sabatang dan Datuak Katumanggungan, nan didasarkan dan dicontoh dari adat nan sabana adat, guno untuak maatur masarakat Minangkabau dalam sagalo bidang, tarutamo bidang sosial kahidupan dalam pargaulan, sarato bidang sosial budaya, ekonomi, politik, dan hukum. Ketentuan-ketentuan itu yaitu adat nan ampek, nagari nan ampek, undang nan ampek, kato nan ampek, hukum nan ampek, dan cupak nan duo. Karano adat nan diadatkan iko didasarkan dan dicontoh dari adat nan sabana adat, mako adat nan diadatkan tu indak ado nan bartentangan dengan adat nan sabana adat. Itulah mako adat nan sabana adat, dan adat nan diadatkan disabuik dalam istilah adat, adat nan babuah mati. Ikolah nan tak lakang dek paneh, ndak lapuak dek ujan, dibubuik indak nyo mati, diasak indak nyo layua. Jadi ruponyo barang sasuatu ko ayo dipalajari bana dulu mangkonyo jaleh, yo Ngku. Ndak namuah ruponyo jo kiro-kiro sajo tu. Alah, ayo. Ah, tadi tasabuik di Angku adat nan ampek, nagari nan ampek, undang nan ampek, kato nan ampek, hukum nan ampek, dan cupak nan duo. Ah, nan ma pulo tu nyo, Ngku? Tunggu dulu. Sampai tu awak ka kian tu beko. Ha, kiniko kito sudahkan dulu pambagian adat ko. Tadi kan duo tu baru. Ah, nan katigonyo, yaitu adat nan taradat. Kalau adat nan diadatkan tadi dibuek dek Datuak Parapatiah Nan Sabatang dan Datuak Katumanggungan, mako adat nan taradat ko adolah suatu paraturan nan dibuek oleh pamangku-pamangku adat dalam satu-satu nagari. Gunonyo untuak malaksanakan paraturan-paraturan pokok dari adat nan diadatkan, nan disasuaikan dengan kondisi dan situasi daerah tu masing-masing. Nan mano adat nan taradat ko balain-lain antaro satu nagari dengan nagari nan lainnyo. Umpamonyo, dalam satu nagari ado nan indak mambuliahkan banikah kawin antaro satu suku jo suku nan tartantu. Dan ado pulo di nagari nan lain nan buliah banikah kawin dalam satu suku. Ikolah nan dikatokan dalam papatah, lain lubuak lain ikannyo, lain padang lain balalang, lain adat lain nagari. Jadi, kalau di Minangkabau ko kito tamui adat nan babeda-beda, sabananyo bukan adat nan babeda-beda, tapi adolah adat nan taradatnyo atau paraturan palaksanaannyo nan babeda-beda. Nan paraturan pokoknyo tatap satu. yaitu adat nan babuah mati. Jadi, kalau baitu, palaksanaan adat dalam parkawinan tu tamasuak adat nan taradat, Tungku? Sabab nampak di ambo, antaro satu nagari jo nagari nan lain, palaksanaannyo balain-lain pulo nampak di ambo. Yo, itu juo tamasuak adat nan taradat tu. Kini kito kaji pulo nan kaampek, yaitu adat istiadat. Iko adolah suatu paraturan nan dibuek oleh niniak mamak pamuka adat dan marupokan suatu wadah untuak panampuang kainginan urang banyak, tapi indak batantangan dengan adat nan diadatkan dan hukum agamo Islam. Umpamonyo basilek, barandai, main bola, baalang-alang, baburu, pacu kudo, pacu jawi, atau bakasenian, bapupuik, batalempong, basaluang, bamusik, dan lain-lain sabagainyo. Tapi harus ingek, usah sakali-kali adat istiadat ko disalahgunakan. Sabab kalau adat istiadat ko disalahgunokan, mako kito akan tarjumus kapado kamaksiatan nan marusak budi luhur dan akhlak nan mulia. Umpamonyo, dalam olahraga acok tajadi pajudian dan pacakakan. Dalam kasenian acok pulo tajadi pargaulan bebas antaro laki-laki dan padusi, nan mambuek ilangnyo raso jo pareso, malu dan sopan dalam anggota masarakat. Kalau sampai tajadi nan sarupo itu, mako nan sarupo itu indak bisa lai dikatokan adat istiadat, tapi lah adat jahiliah tu namonyo. Nah, kalau tadi lah dikatokan, adat nan sabana adat dan adat nan diadatkan adolah adat nan babuah mati, mako adat nan taradat dan adat istiadat disabuik pulo dalam istilah adatnyo adat nan babuah cinta. Sabab adat nan taradat dan adat istiadat ko bisa dirubah-rubah dan disasuaikan dengan kondisi dan situasi nan dilaluinyo. Ikolah nan dimukasuik dalam papatah nan babunyi, "Sakali aia gadang, sakali tapian baranjak." Tapi, walaupun adat nan babuah sintak ko bisa dirubah-rubah dan disasuaikan dengan kondisi dan situasi nan dilaluinyo, namun untuak marubahnyo indak bisa asa dirubah sajo doh. Sabab adat tu adonyo dengan mupakat, mako marubahnyo pun dengan mupakat pulo. Sabagai nan disabuik dalam patuah adat, lah masak padi urang Singkarak, masaknyo batangkai-tangkai, jarang bana buah nan ampo. Kabek sabalik buah sintak, sariklah urang ka maungkai, tibo nan punyo rarak sajo. Nan dimukasuik nan punyo di siko, yaitu niniak mamak pamangku adat nan bamupakat waktu mambuek adat tu. Mako, dengan mupakat niniak mamak pamangku adat tu pulolah bisa marubahnyo. Maingek jan sampai tarjadi hal-hal nan tak diingini, sasuai jo papatah adat nan babunyi, "Saukua mangko manjadi, sasuai mangko takana." Jadi, kalau baitu, ayo juo bak kato angku dulu. Indak buliah doh awak manilai barang sasuatu ko dengan kiro-kiro sajo, kalau awak alun tahu nan sabananyo. Di situlah kasalahan kami sabagian dari generasi mudo ko. Di ambo sandirilah, dahulu ambo pun maanggap adat awak ko kuno. Sabab memang ado prakteknyo dek sabagian urang tuo-tuo awak ko nan lah indak sasuai lai dengan situasi dan kondisi maso kini. Ambo anggap memang itulah nan adat. Tapi, ruponyo setelah ambo pelajari dan ambo ketahui nan sabananyo, ayo memang hebat adat awak ko. Itu nan ndak buliah. Dari siko kateh jadi pelajaran lah. Apobilo awak nak tahu jo raso, dicubo dulu. Sudah tu digumam, dikunyah-kunyah. Indak pulo buliah baru taraso lamaknyo atau manihnyo taruih dilulua sajo doh, atau taraso paiknyo diluahkan sajo. Kalau lah tahu bana paik manihnyo, lah tantu raso paresonyo, lah jaleh mudarat manfaatnyo, baru kok ka dilulua atau diluahkan. Baru indak sio-sio karajo awak tu. Eh, lah pukua 4.30 pulo ari kironyo. Sumbayanglah awak dulu. Beko kok ka disambung, kito sambuang pulo malah. Alai, indak taraso sajo. Lah sanjo. Indak baitu doh, Ngku. Bialah di rumah sajo ambo sumbayang. Baliaklah ambo dulu. Ndak di siko sajo awak sumbayang? Bialah di sinan sajolah beko, Ngku. Nak mandi bagai dulu sakali. Nanti lapeh ari Senayan ko ambo kamari baliak. Eh, Uda. Beko sajolah pulang, Da. Makan bagailah dulu. Tarimo kasih sajolah, As. Nanti-nanti bagailah. Ambo lai ka lamo sikonyo. Makanlah dulu, Da. Makan jo samba lado sajo nyo. Babaso bana Uda pulo. Indak babaso doh, As. Lain kali sajolah. Ambo pulang lu, Ngku. As, assalamualaikum. Jadi. Jadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mala. Mala. Yo tu, Angku. Naiak, Angku. Jadi, lai di rumah nenek kau? Indak, Ku. Baru ka bajalan, pai ka sawah jo gaek bagai. Tamrin lai di rumah? Mamak pai mandi ka musajik. Naiaklah dulu, Ngku. Baliak mamak lai tu. Kau ndak pai sakolah? Iyo ka pai, Ngku. Manunggu mamak pulang mandi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ado mamak. Lah lamo, Mak? Baru ka tibo. Angku ka babuekkan kopi, Ngku. Ndak usah, pai sajolah sakolah, talambek pulo kau beko. Upi sakolah dulu, Ngku. Mak, assalamualaikum. Jadi. Jadi. Waalaikumsalam. Ka mano sajo ang, Sam? Sajak dibawo makan adiak ang dulu, ndak datang-datang ka barua lai. Adiak ang si Neti lah barapo ari tu mananti-nantikan, nak mintak anta ka Bukiktinggi ko ang. Ndak kama-kama doh, Mak. Ka rumah Angku Datuak nyo pai baraja adat. Adiak ang ka kamari tu sabanta lai, ka mintak anta ka waang kini, katonyo. Ndeh, ndak bisa ambo pai doh, Mak. Ambo bajanji pulo ka datang ka Angku Datuak pukua 10 ko. Ah, katokanlah dek awang kinyo beko, kalau inyo tibo. Da, Da. Tu inyo bunyi. Eh, Neti. Naiaklah. Eh, ado ayah? Iyo. Di sia Neti kamari? Surang sajo nyo. Ah, sabuiklah ka uda kau. Ayah ado kaparalu pulo sabanta. Mamak pai dulu yo, Sam. Ka kama, Mak? Bagageh sajo. Mamak ado bajanji jo urang. Alah, iyo. Waang jadi pabilo juo baliak ka Jawa? Rencana ari Rabaa, Mak. Oh, patang ari Sinayan tunggu mamak siko di. Ado rundiangan saketek. Katokan ka mak ang jo ka ayah ang bagai, mamak kamari. Alah, mamak pai lai yo. Jadi, Mak. Uda, lah tigo ari Neti mananti-nanti Uda. Indak datang-datang Uda ka Barua. Dima Uda tahu? Neti indak manyabuik-nyabuik bagai doh. Ka manga, Neti? Ka mintak anta ka Bukiktinggi jo Uda. Neti ado paralu. Kini lah awak pai, Da. Alah, ndak bisa Uda pai doh, Neti. Uda ado janji pulo jo Angku Datuak. Bilo Uda bisa maanta Neti, Da? Mungkin ndak sempat lai doh, Neti. Wakatu lah sampik. Urusan banyak lai. Sarupo itu tu, Da. Kalau Neti nak mintak anta, banyak bana alasannyo dek Uda. Kok indak namuah, katokan sajolah indak namuah, Da. Lah tahu Neti nyo. Uda takuik si As ka berang. Apo kato Neti ko? Nan indak-indak sajo nan basabuik. Jaleh nyo. Sajak Uda barulang-ulang ka rumah Datuak tu, indak tantu bagai rumah Neti dek Uda doh. Mintak anta sajo Neti ka Uda, indak namuah Uda doh. Kok takuik bagai Uda pitih ka kalua, bialah Neti nan mambayia ongkos. Kok indak jo Honda bebek ajolah kito pai. Bukan indak namuah dan takuik mangaluakan pitih, Neti. Nan sabananyo lai tantu di Neti mangko sagan Uda pai. Dek takuik si As ka tingga? Manga pulo ka si As tu painyo? Memang ado apo Uda jo si As tu? Inyo tu ndak ado apo-apo doh. Di kampuang ko kan jaleh di Neti. Lai ka mungkin Uda jo Neti ka pai bajalan baduo sajo sajauah tu? Salah cando diliek urang, Neti, kalau awak bajalan baduo sajo. Sadangkan awak ko. Alah, ado pulo urang Jakarta takuik bajalan jo anak gadih. Di kampuang ko ndak namuah dibawokan caro di Jakarta tu doh, Neti. Oh, mantang-mantang awak dari Jakarta, Tibo di kampuang ko ka dibaokan pulo caro di Jakarta tu. Ndak bisa, Neti. Nagari awak ko masih baradat. Adab sopan santun, raso jo pariso, piia jo taratik tu harus dijago. Nan ka salah cando diliek urang tu ndak buliah dibuek. Tandonyo awak lai masih baradat tu. Alah, sudahlah. Ambo indak mamintak kuliah dotor doh. Indak namuah Uda maanta sudah. Surang sajo ambo bisa pai. Ya, sarah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda, Da Tamrin. Masuaklah, Da. Jadi, lai di rumah Ayah Rahmat? Ayah indak ado, Da. Tapi Uni lai di balakang. Duduak dulu lah, Da. Jadi. Ni, ni, ado tamu, Dokter Tamrin. Hah? Uda Tamrin? Tunggu sabanta yo. Uni pakai kain dulu. Tunggu sabanta, Da. Uni sadang di dapua. Jadi, indak sekolah, Rahmat? Lai, Da. Rahmat sikolah sampai pukua 10-nyo. Kalau indak sikolah, ndak bisa jadi dokter sarupo Uda bisuak. Oh, Rahmat ka jadi dokter sarupo Uda pulo? Iyo, kalau Rahmat lah jadi dokter, Ayah jo Amak kan lah tuo, Da. Kok sakik-sakiknyo nanti, kan bisa Rahmat nan maubek, indak mambayia lai. Oh. Ayo tu, rajin-rajin sekolah, ya. Kalau ka jadi dokter, ya. Eh, ado tamu. Lah lamo, Da? Baru, As. Angku kama, As? Ayah pai ka kantua wali desa. Tapi tadi Ayah bapasan, kalau Uda tibo disuruahnyo manunggu di siko. Duduak dulu, Da. Ambo ka balakang sabanta. Jadi, As. Da, di Jakarta tu rami yo, Da? Rami, Mat. Baa baitu? Namuah Rahmat ka Jakarta jo Uda? Kini indak, Da. Rahmat ketek baru. Tapi kalau Rahmat lah masuak SMP nanti, Rahmat iyo ka Jakarta. Rahmat ka sikolah sinan sambia manggaleh. Kok sikolah sambia manggaleh? Iyo, Da, manggaleh mancari pitih untuak pambayia sikolah. Uda iyo sarupo itu dulu, Da. Sia nan mangecek ka Rahmat? Ayah, Uni bagai bacarito ka Rahmat. Apo curito tu, Mat? Carito ulek. Ih. Rahmat, Rahmat. Minumlah, Da. Aia dotor sajo nyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Tamrin. Ah, masuak, masuak. Kamarilah duduak. Pabilo tibo? Ambo tibo lah ari Rabaa, jo mamak bagai. Ko rokok, Ngku? Alah, ambo ko lah sarupo urang kasek baso ko mah. Lah 6 bulan ambo baranti marokok. Dilarangnyo dek dokter. Oh, patuik malah. Gapuak Angku nampaknyo kini. Alhamdulillah. Sabananyo ari Jumaik pulang sumbayang, ambo lah ka kamari. Tapi dek disabuik ayah Angku ka Padang, alah indak jadi sajo. Oh, iyo. Ambo ka Padang sajak ari Sinayan. Baru kapatang sanjo ambo pulang. Jadi, Sutan Baro bagai lah pulang? Alah, Angku. Manga Angku ka Padang? Anu, mauruih sikolah adiak si Tamrin, si Asnah. Inyo kan lah tamat dari sikolah PGA. Jadi, inyo nak manyambuang ka IAIN. Lah gadang pulo adiak ambo, yo. Lah tamat pulo dari PGA. Wakatu ambo pulang dulu, baa mangko indak ado tampak di ambo, Ngku? Oh iyo, inyo kan basikolah di Padang, tingga jo mamaknyo di sinan. Jadi, lai dapek masuak IAIN tu, Ngku? Alhamdulillah, lai. Lai ditarimonyo sinan. Kapatang ko, karano inyo alun mulai kuliah lai, manuruik pulo inyo pulang. Lah taragak pulo nyo jo amak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, tu mah tibo. Ka rumah eteknyo tu kapatang. Bamalamnyo sinan. As, lai Tan. Si As maambiak-ambiak aia pulo. Bilo si As mulai kuliah? Mulai kuliah ari Sinayan ko, Da. Beko sanjo ambo ka Padang. Kabanyo Uda lah ka baliak pulo ka Jakarta, Da. Iyo, As. Kalau indak ado halangan, mungkin ari Rabak. Tantu indak ka basuo awak lai tu doh, yo, Da. Tapi, kalau lah di Jakarta isuak, ingek-ingek juo lah kami di kampuang ko, Da. Jan mantang-mantang lah jauah, tu dilupokan sajo. Oh, iyolah. Maso pulo urang kampuang ndak ka dikana. Urang kampuang ko ndak ka lapeh-lapeh dari ingatan doh. Di matonyo nan jauah, As. Di ati taruih dakek. Ni, Rahmat main dulu yo, Ni. Eh, beko main, beko. Di siko sajolah dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tu ayah pulang. Eh, ado tamu. Lah lamo, Tamrin? Alun lamo bana lai, Ngku. Dari ma, Ngku? Dari kantua wali desa, pai mambayia peda, taruih kantua pos, mambayia pajak radio jo TV sakali. Duduaklah dulu, Da. Ambo ka balakang sabanta. Jadi, ambo lah ka pulang tadi ko dek Angku ndak ado. Tapi, kato si As, Angku bapasan manyuruah manantikan, katonyo. Iyo, memang ambo bapasan tadi. Ah, baanyo panilaian si Tamrin tarhadap adat awak ko, satalah si Tamrin mangatahui sadonyo? Rancak, Ngku. Memang rancak adat awak ko. Patuik bana adat awak ko kalau dikatokan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Dan indak lakang dipaneh, indak lapuak di ujan, dibubuik indak mati, diasak indak layu. Tapi, sayang saketek, banyak urang awak ko nan indak mangatahui adat ko sacaro mandalam. Dan lah banyak pulo nan jauah dari agamo. Ah, mukasuik ambo bukan indak baradat dan indak baagamo, Ngku. Tapi, indak namuah mampalajari baa bana nan sabananyo adat awak ko, dan kurang taat kapado parentah agamo. Padohal urang awak ko di mano sajo nyo barado, tatap indak namuah dikatokan indak baradat dan indak baagamo. Akibatnyo, lah banyak ajaran-ajaran adat tu nan indak tapakaikan lai, dan parentah agamo lah banyak pulo nan indak tajalankan. Ambo raso, dek karano ikolah, mako lah kurang persatuan dan kesatuan dalam masyarakat, dan mangakibatkan terjadinyo jurang pamisah antaro si kayo dan si miskin, dan antaro nan cadiak jo nan bodoh dalam masyarakat awak ko, Ngku. Baa mangko sarupo itu bana panilaian si Tamrin? Sabab dalam uraian nan Angku curahkan kapado ambo, tasabuik dalam undang-undang nagari nan manyuruah urang awak ko untuak iduik bagotong royong, tolong-manolong, harago-maharagoi, dan lain-lain sabagainyo. Nan dibunyikan dalam adat, barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang, panjang karek mangarek, senteng bilai mambilai, urang tuo diaragoi. Sado nan tasabuik tu lah sarik basuonyo kini ko. Usahkan dalam bermasyarakat, dalam berkeluarga sajo lah jarang basuonyo. Contohnyo apo? Dalam masalah bagotong royong, kalau dahulu wakatu ambo ketek-ketek, apo sajo nan ka dikarajokan tatap bagotong royong. Baiak caro banagari, caro bakampuang, maupun caro bakaluarga. Kini indak lai ko. Urang ambo liek bagotong royong hanyo kalau ado parentah dari wali desa nan disiarkan satiok ari Jumaik di musajik. Kalau indak, indak. Tapi kalau dahulu, mangarajokan sawah sajolah. Baiak karajo luluak maupun karajo wakatu musim sabik, dikarajokan sacaro basamo-samo. Tolong batolong antaro mamak jo kamanakan, antaro ando basumando, antaro ipa jo bisan, bako jo baki, kakak jo kako, sampai-sampai ka kawan nan samo gadang. Taraso dakeknyo awak bakaluarga. Kini ko ambo caliak manyabik iriak sajo alah main upah di kampuang awak. Baitu pulo di parantauan. Kalau dahulu urang pai marantau ko, kok lai ado pamili di rantau tu, ataupun urang kampuang nan didapatinyo, mako urang nan didapatinyo tu akan manolong urang nan baru datang. Kalau kini, usah lai pamili atau urang sakampuang. Sadangkan antaro bamamak bakamanakan atau baradiak bakakak sajo, kadang-kadang lah caliak-mancaliakkan sajo. Baitu pulo kok panjang karek mangarek, singkek bilai mambilai. Kini ko nan pendek karek mangarek ko, nan panjang bilai mambilai. Bansaik batenggang samo bansaik, kayo baiyo samo kayo. Cadiak urang kini lah nak manjua, kayo lah nak mambali, kok gadang lah nak malendo. Nan diharagoi urang kini ko pitihnyo. Kok lai banyak pitih, jauah-jauah saketek jadi ampia. Tapi kok indak, badunsanak kanduang bisa jauah. Oh, disabuik sakik basilau mati bajanguak. Kok tibo di nan lain nan sakik, ayo baganti urang manyilau. Mati bahambauan urang manjanguak, baralek baduyun urang nan datang. Bia nan bansaik, bia nan kayo, lingkuik kasadonyo. Basigadu lamak mambawo makanan, basigadu banyak mambawo pitih, basigadu gadang mambawo kado. Jo nan bansaik-bansaik, sagan pulo inyo kalau indak mambawo kado. Kadang-kadang basalangkan bagai tu pitih pambali kado tu, dek sagan ka urang kayo. Tapi kok tibo di nan indak, sakik jarang nan manyilau. Kok takana nak makan nan lamak, tapaso bajua apo nan ado. Mati sarik nan manjanguak. Bamacam alasan nan dibueknyo. Kok ka lai dikirimnyo sajo amplop barisi pitih agak 500. Kok baralek anggan urang ka tibo. Tibo bana surang-surang dibawonyo sajo kado galeh kadaung nan arago 600 satangah lusin. Tapi di kampuang ko, mungkin ndak sarupo itu bana doh. Bagi urang di parantauan, iyo taraso bana. Apolagi kok tibo di kamatian. Kok indak adolah urang suok kida sarato kawan nan saparasaian, mungkin bapikua surang mayik tu ka kuburan. Masya Allah. Memang, memang banyak nan tarjadi sarupo itu kini, Tamrin. Panyababnyo adolah akibat dari kurangnyo urang awak kini ko maingek iduik kan mati. Nan banyak dipikiakan urang kini adolah dunia sajo. Kadang-kadang lah lupo baraso dunia ko baputa, maso baganti, musin batuka. Nan mambuek urang lupo daratan, lah tingga adat, lupo agamo. Kaadaan sarupo iko akan mambawo kaancuran kapado anak cucu kito di maso nan akan datang. Itulah mako ambo arokkan kapado generasi Tamrin kini ko. Pedomanilah baliak adat awak ko. Kumbalilah ka agamo. Karajokanlah sagalo suruhan Tuhan. Antikan nan ditagahnyo. Syukurilah sagalo nikmatnyo. Jalankan undang-undang. Nak basuo apo nan cito, yaitu bumi sanang padi manjadi, padi masak jaguang ngopiah, taranak bakamambiak, iduik rukun pancarian murah, rakyat makmur, nagari aman santoso. Insya Allah, Ngku. Ka kami usahokan. Yakinlah, Tamrin, kalau lai taat jo agamo, dituruik ajaran adat, dan dijalankan undang-undang, indak ka tajadi apo nan Tamrin katokan tadi. Sabab dalam Al-Quran lah dijanjikan Tuhan di surat Ibrahim ayat 7 nan barbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nan artinyo, dan ingatlah, tatkala Tuhan kamu mambaritahu, jika kamu berterima kasih, niscaya Kami tambah nikmat yang ada padamu. Tapi jika kamu kafir, sesungguhnya siksaan-Ku amat pedih, kata Allah. Kato-kato dan janji Allah itu pasti tu, Tamrin. Kadang-kadang ambo sandiri indak abih pikia. Lah sarupo iko nikmat nan dibarikan Tuhan kapado awak. Dicukuikkannyo anggato tubuah awak, diadokannyo aia, api, tumbuah-tumbuahan, matoari, bulan, dan lain-lain sabagainyo, untuak kabutuhan iduik awak, tanpa inyo mintak dibayia dan disewo kapado awak. Hanyo awak disuruahnyo mangarajokan apo nan disuruahnyo, dan mangantikan apo nan ditagahnyo, nan gunonyo untuak kasalamatan awak pulo tu nyo. Masih juo indak takarajokan di awak. Kan iyo lai kalewatan bana awak ko namonyo. Sadangkan ka induak samang awak sajo, lai namuah awak patuah. Nan cuma maagiah gaji awak, dek karano jariah payah awak pulonyo. Kok santano Tuhan Allah tu maharagoi atau mintak sewo apo nan dijajikannyo kapado awak, barapolah ka diharagoi? Cubolah batanyo Tamrin ka urang buto. Kalau santano inyo bapitih, dan ado mato ka dipasewokan urang sajuta sabulan, yakin ambo, namuah inyo manyewo asa lai ka dapek maliek. Atau si Tamrin sandiri tu lah kini. Dibalinyo tangan si Tamrin tu 5 juta sabalah di urang, lai namuah si Tamrin manjua. Jaleh ndak, Angku? Sabalah tangan tu, Bang. Baralah ka diharagoi sabatang tubuah ko. Iko kadang-kadang dek awak ko, sudahlah parentanyo indak dikarajokan, nan dilarangnyo babuek pulo. Indak dapek tu di ambo lai manyabuik. Apolah namonyo awak ko tu lai? Makonyo, ambo moruik dado mandanga kaba tatangkoknyo dan tarlibatnyo babarapo urang awak dalam parkaro ganja ko. Dan sangaik ambo sayangkan parbuatan urang tuo-tuo nan ikuik pulo maedarkan dan mananam ganja tu. Sampai hatinyo maracuni anak kamanakannyo nan masih duduak di bangku sakolah, nan ka diarokkan untuak pangganti generasi nan ado kini ko. Kok taruih-manaruih sarupo iko, apolah jadinyo nanti Minangkabau ko lai, nan salamo iko diakui dek urang lain, sampai-sampai ka lua nagari, baraso urang Minang ko taat dan kuat dalam mamegang adat dan agamo. Ambo sangko, kok di kota-kota gadang sajo nan tarjadi nan sarupo itu tu. Ruponyo bana curito si Upik ruponyo. Baraso di kampuang awak ko lah banyak pulo nan baganjo-ganjo dan mabuak-mabuak tu bagai. Iyo bana lah ilang raso jo pariso, sopan jo taratik. Lah abih malu di urang nan sarupo itu tu nampaknyo. Ambo juo maarokkan kapado adiak-adiak ambo nan baru maningkek remaja. Sakali-kali, usahlah ka tapangaruah dek parbuatan-parbuatan nan mahancuakan maso depan kito. Antahlah, Tamrin. Bagi ambo sandiri pun indak bisa mambayangkannyo doh. Hanyo sajo, marilah kito samo-samo barusaha dan badoa. Mudah-mudahan akan dibarinyo juolah patunjuak dek Tuhan kapado urang-urang sarupo itu. Dan marilah kito himbau kapado generasi mudo kini ko dan generasi nan salanjuiknyo, supayo salalu mawas diri, dan ingeklah baraso tangguang jawab di pundak awak. Kumbalilah kapado agamo, pegang taguahlah ajaran adat, patuahilah undang-undang negara, dan kapado aparat keamanan dan penjabat-penjabat di negeri awak ko, sarato tenago-tenago pendidik, kito ucapkan raso tarimo kasih dan salut dalam mangemban tugasnyo, nan indak bosan-bosan dalam mangembleng generasi demi generasi, supayo manjadi generasi nan batangguang jawab tarhadap agamo, adat, dan negara nan kito cintai ko. Ya Allah, perbaikilah di antara kami. Susun dan jinakilah di antara hati kami. Tunjukilah kami pada jalan keselamatan. Amin. Dan selamatkanlah kami dari gelap kepada yang terang. Amin. Dan jauhilah kami dari segala kejahatan-kejahatan. Amin. Apa yang lahir daripadanya dan apa yang tersembunyi. Amin. Ya Allah, beri berkatlah pada pendengaran kami. Amin. Dan penglihatan kami. Amin. Hati kami. Amin. Istri kami. Amin. Dan semua keturunan kami. Amin. Dan beri taubatlah di atas kami. Amin. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi taubat. Amin. Dan Maha Penyayang. Amin. Dan jadikanlah kami orang-orang yang berterima kasih pada nikmat Engkau. Amin. Dan orang-orang yang menyanjung nikmat Engkau. Amin. Serta orang yang menerima kedua-duanya. Amin. Dan sempurnakanlah nikmat Engkau di atas kami. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alah, lah abang pulo urang. Sumbayanglah awak dulu. Sudah tu makan. Sudah makan beko, kok ado nan ka diulang, ka kana-kana, kito ulang lah baliak. Jadi, Ngku, sumbayanglah awak dulu. Eh, iyo. Si Tamrin jadi pabilo juo baliak ka Jawa? Kok indak ado halangan, rencana ari Rabak, Ngku. Kok jadi barangkek, nan ambo malapeh jo doa sajo. Mudah-mudahan salamat di parjalanan, dan salamat pulo tibo di tampek. Insya Allah, dapek ambo malapeh nanti. Tarimo kasih, Ngku. Nek, ko aia lah manggalagak ko, ka basalin ka cerek, Nek. Indak, jan disalin pulo. Ka untuak mambuek kopi tu, kok jadi tibo angku kau. Alah. Tu angku bunyinyo, Nek. Sia tu? Tuan. Yo. Naiaklah, Tuan. Eh, Mamak. Duduaklah, Mak. Ma ayah waang? Alun pulang dari musajik lai, Mak. Sabanta lai tibonyo tu. Pik, pailah buek kopi, pailah, Nak. Labiahi untuak gaek kau. Baolah lamang nan Nenek bali di balai tadi kamari sakali, yo. Jadi, Nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, lah tibo, Tuan? Alah, dari musajik, Malin? Iyo. Sudah sumbayang tadi, ado pulo etongan saketek. Minum, Angku. Ko nan pakek ko kopi Angku ko. Kok lah sudah, laloklah lai yo, Pik. Kami ka mangecek sabanta. Jadi, Nek, Upik lalok dulu yo, Angku. Jadi, laloklah. Ha, minumlah aia ko. Iko lamang ko lamo-lamo di lua rasannyo ko. Pado rasan di lua, elok rasan di dalam. Iyo, yo. Ha, minumlah, Tuan. Makanlah lamang tu. Jadi, ira-ira baa juo ang barangkek tu? Iyo, Mak. Kurici lah ambo pasan tadi. Kebetulan lai oto Uda Gui pulo. Kalau ari Rabaa, tagelek matoari saketek waang turun dari rumah. Manuruik palihatan den, di sinan elok palangkahan tu. Jan ditunggu sampai sanjo, indak elok. He, ari ko samo sajo dijadikan Tuhan nyo, Mak. Indak, Tam. Kalau untuak palangkahan ko bacaliak-caliak juo nyo, baitu di urang tuo-tuo awak saisuak. Maso saisuak mungkin, Mak. Sabab urang nan ka pai marantau tu bajalan kaki sajo baru, Mak. Jadi, diparetongkannyo palangkahan supayo jan sampai tamalam di tangah rimbo barangkali tu. Kampuang alun bara wakatu itu lai. Masih banyak utan baru. Nah, antah tu. Kalau caro itu pandapek waang indak dapek dek den tu doh. Ha, jadilah, Malin. Kini ko ado nan ka disabuik saketek. Apo tu, Tuan? Iko ha, manganai kamanakan den ko, si Tamrin. Dek karano inyo lah gadang, nan sakolahnyo lah pulo tamat. Jadi, 3 ari ka balakang, ambo ado mangecek jo si Mala. Alah jadi kau sampaikan, Mala? Alah, Tuan. Alah, lah ambo sabuik ka ayahnyo, ka si Tamrin tu bagai. Baa pandapek Malin jo Tong tu? Kalau di ambo, ambo sarahkan ka nan basangkutan tu nyo, Tuan. Kalau inyo lah sasuai, lah elok janyo Tuan, lah katuju pulo di ambo tu nyo. Indak ka balain pandapek bana awak tu doh. Ha. Baa dek ang, Tong? Kalau manuruik pikiran ambo, Mak, alun ado takana bagai di ambo untuak barumah tanggo tu doh, Mak. Sabab banyak nan lain baru nan harus ambo pikiakan. Apolagi ambo ko alun bakarajo bagai lai, Mak. Alun ado pikiran barumah tanggo, apo dek dak namuah ka si Neti? Aden raso adiak ang tu indak pulo ado kakurangannyo doh, Tong. Kok potongannyo ado bana potongan ibuak dotor. Bisa dibawo ka nan rami. Kok sikolahnyo lah di SMA. Kok soal jaik-manjaik, masak-mamasak, santiang. Katan sarikayo nan dibawoknyo kamari tu, kan buatan inyo tu. Ah, itu mangkonyo kawan-kawannyo tu banyak tagilo-gilo ka inyo tu. Jo gurunyo bagai pado datang ka rumah. Cuman dek mamak, dek lai ado nan di awak, manga ka dilapehkan ka urang pulo? Bukan soal indak namuah, Mak. Tapi... Tapi apo juo lai? Dek lah nampak pulo rancak si As? Apo dek calon dotor nan ka maagiah oto di rumah tu? Atau lah kanai umbuak dek bidan nan di Bukiktinggi tu? Indak, Mak. Dangalah di mamak dulu. Bagi ambo dalam soal jodoh ko indak maliek rancak urang doh, dan indak pulo maarokkan harato urang doh. Nan jodoh ko indak dapek di awak doh. Tuhan nan manantukan. Mano nan ditantukan Tuhan, ambo tarimo. Jo si Neti jadi, jo si Asna jadi, jo Yuliana calon doktor tu jadi. Atau jo si Des nan manjadi bidan di Bukiktinggi tu pun jadi juo. Tapi, nan kini ko alun tibo masonyo lai, Mak. Kok lah tibo wakatunyo nanti, ambo caliak malah, ma nan ka sasuai di ati ambo. Oh, nan ka sasuai di ati waang. Jadi, jo si Rini urang Jawa tu juo dek ang andaknyo. Itu nyo nan lah sarupo kain buruak jo tukak jo waangnyo. Di den kok jo si Rini tu juo waangnyo. Aden ndak sato, bak janyo waang lah. Mamak itu salahnyo. Alun di mamak lai, mamak lah berang. Tapi lah ambo katokan, alun ado pikiran ambo untuak itu lai, Mak. Sanang sajolah mamak. Ambo palakukan kandak mamak tu nanti. Kok indak bana panuah ka ateh, panuah ka bawah ambo isi juo. Kalau lah baitu, di waang ka baa pulo? Mananti malah kami. Tapi kok bisa, iyo jo nan di awak juo andaknyo. Nan sabananyo, Tamrin, kamanakan den kini ko kan lah takayua di biduak ilia namonyo ko. Basiua-siua sajo kamanakan aka sampai juo biduak tu di muaro tu. Tapi kok lengah kamanakan di kamudi, tatumbuak pulo biduak tu di batu karam. Karam kamanakan dinyo. Sasudah manantang badai, lah tarapuang-apuang di lamun ombak. Kini takayua di biduak ilia. Ampia tacapai tanah tapi, kamanakan ka karam. Bapikia kamanakan tantang tu. Iyo, Mak. Kok takayua bana ambo di biduak ilia kini, jauah ka tibo di muaro lai, Mak. Alun ado tampek manggapai, sio-sio utang kok tumbuah, Mak, awak juo nan manangguangkan. Nan kini, malakik dapek angin salasai, mananti dapek tampek manggapai, manunggu biduak ka muaro, sabalun tapijak tanah tapi, bakayua juo ambo dulu. Tapi, kok dapek angin nan salasai, lah tibo biduak di muaro, dapek tampek manggapai, ado tapijak tanah tapi, lah elok lenggang di darek, tantu tabukak kiro-kiro. Kito bae baralek gadang, dijapuik gadaian lamo, dibayia utang ka nagari. Kalau baitu di kamanakan, manyarah kami tantang itu. Cuman kok buliah pintak pinto mamak, kok lai dapek angin salasai, lah tibo biduak di muaro, lai dapek tampek manggapai sampai tapijak tanah tapi, kok lah elok lenggang di darek, Sabalun kito barelek gadang, sabalun dijapuik gadaian lamo, sabalun dibayia utang ka nagari. Pangayuah nan usah dicampakkan, biduak nan usah dilupokan. Mukasuiknyo bana, mamak jo mintuo ka nan juo. Ah, baa tu, Malin? Ah, iyo tu, Tuan. Ah, cuman saketek dari ambo. Apo tu? Di ambo bana co itu pulonyo. Tapi, kok indak bana lalu nan di Tuan, nan di ambo dilalukan kan indak ka baa tu doh. Indak bana lapeh ka baruah, lapeh ka ateh malah, daripado lapeh ka nan lain. Eh, kok dapek elok malah nan di baruah juo? Iyo tu, Mak. Mudah-mudahan sajo dima tibonyo nanti kito salamatkan. Alah, lah malam ari. Ka baruah lah mamak dulu. Cameh pulo mintuo kamanakan beko. Iyo, baitu lah, Malin. Malah. Eh, lah ka baruah sakali. Iyo. Alah, iyo. Ari rabak tu, singgahi kami di baruah yo kamanakan. Mintuo jo adiak kamanakan bagai, ka pai tu ka mantah. Alah, mamak pai lai. Jadi, alhamdulillahirabbil alamin. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak-dunsanak kami pencinto, penggemar dan simpatisan dari grup Rumah Gadang 83 di mano sajo barado. Dengan raso ibo ati, kami dari keluarga besar Rumah Gadang 83 tapaso pulo mancukuikkan sampai di siko dulu pertemuan kito untuak kali nangko dalam mambaokan serial Curito Manantang Badai nan katigo, nan kami agiah judul Takayuah Biduak Ilia, dengan mancogokkan pamain-pamain Afrizal Ces sabagai Sutan Baro, Budiarni Afdal sabagai Romlah, Henry Nelvi sabagai Malin Marajo, Elviati, Neti Herawati, Nel Basir, Amak Sineti, Muslim Caniago, Datuak Katumangguangan, Wis Basir, Asnah, Neni Marleni, Kusrini, Budi Ismail, Ujang, Len Basir, pelayan toko. Indak katinggalan pulo si Ketek Lado Kutu, Dewi Ningsih Kesuma, sabagai Upik Nilam Sari, nan disemarakkan pulo dek si Ketek Renceh, John Saputra, sabagai Rahman, sarato ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Dotor Tamburin. Angku-angku, mamak-mamak, ayah bundo, kakak jo kako nan kami muliakan, sarato adiak-adiak jo kamanakan kami nan kami cintoi. Dengan salasainyo kami maantakan serial Takayuah Biduak Ilia nangko, mako bapisah kito dahulu. Nan insya Allah bisa basuo pulo dalam serial barikuiknyo, nan kami agiah judul Tajajak Tanah Tapi. Tapi sabalun kito basuo jo serial Tajajak Tanah Tapi tu, mako sabalunnyo akan kami antakan dulu hasil tanyo jawab adat antaro Tamburin jo Datuak Katumangguangan, salamo Tamburin baraja adat di kampuang. Namun, sabalun kito basuo jo serial Tajajak Tanah Tapi dan tanyo jawab adat tu, tantu talabiah dulu kito akan basuo dalam serial nan kaduo buah Simalakamo, nan bajudul Batenggang di Banang Sahalai. Sambia kito manantikan malakik si Tamrin tajajak tanah tapi, dan manyilau si Nurdin sarato amak jo adiak-adiaknyo, kami dari keluarga Rumah Gadang 83 salalu manantikan saran-saran dan teguran-teguran dari seluruh pencinto, penggemar, dan simpatisan kami di mano sajo barado, demi untuak kebaikan kito basamo. Untuak itu, datanglah atau kirimkanlah surek kapado kami di Kebun Melati, RT 15, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Kapado pencinto, penggemar, dan simpatisan kami nan alah datang atau mangirim surek kapado kami, kami ucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Semoga dalam kito mangarajokan karajo ko akan selalu diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sabalun kito bapisah, indak lupo pulo ucapan tarimo kasih kami kapado Yang Mulia Buya Agus Abdullah Sutan Rajo Mudo sabagai panasihat kami dalam manyusun curito nangko. Akhir kato, tarimolah salam dan doa dari kami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapisah kito untuak basuo pulo. Permisi.